No, tervetuloa lugupeetud moottorispordi sõbrad. Kätte on jõudnud traditsiooniline pühapäevane õhtupoolik, kus meil juba kvalifikatsioonivoor isegi serveris on ka laivi lükkunud ja jutt selline asi, et siin server korraks crashis ära, et siin praegu hetkel 8 inimest on serveris, aga no siin kohe lähiajal peaks veel 2 inimest liituma ja siis ongi kohe hakkavad kõik ilusti oma kvalifikatsiooniringega tegema. Täna siis jah, Suzuka Grand Prix, 53 ringi. Rada ise on, noh, need, kes on sõitnud, teavad, tegemist on väga nõudliku, väga raske rajaga, 5,8 kilomeetrit, kokku 18 kurvi ja ainus rada siis Formula 1 kalendris, mis on meil siis figure eight layout'iga, ehk et on nagu number 8 nagu tehtud, et vahepeal sõidetakse üle raja või kas siis üle raja või raja alt läbi nagu siin, et selles suhtes see on niisugune unikaalne omadus, mida mitte ühelgi teisel Formula rajal ei ole. Võt! Aga ega siin ei saagi väga pikka niisugust introt meil üldse teha, sellepärast, et daamid ja härrad, mehed juba sõidavad võidu. Paneme teile ilusti siin siis ette ka pildi ja Reiko Lill on see esimene mees, kes meil täna siin kohe siis praegu pildis on. Teeb siis debüütpilti täna õhtusele striimile. Nii, ja kallikesed, kes te siin juba olete vaatamas ka, olge nii nummid ja panges, ma mul just vahetult enne striimi algust tegin väikse power napi, et oleks võimalikult energiat tänaseks õhtuks striimiks. Noh, kelle pikk nädala vahetus nagu ikka eestlastel vahest kippub olema. Ja nüüd siis, et jah, ma unustasin seda striimi linki, aga ja kõik teised asjad on meil siin korrektsed. Ja loodame, et server siin üks sellainen õrn hirmutaja oli meil küll, jah, kus siis server viskas korraks mingi crashi. Seda asja ei ole meil siin vormeline serveriga veel siimani mitte kordagi olnud. Aga et lihtsalt loodame, et siin ei juhtu midagi nüüd täna õhtuse ürituse vältel, siis ütleks nii. Ja 11 sõidumeest on meil siin hetkel live pildis. Ma võtan siin kohati vahepeal ka live racers ette ja täna üldse ma jõrmutasin uskugi värga uskuga, aga mul oli raskus isegi striimi nime muutmisega täna lihtsalt sellepärast, et Twitch on muutunud ja tavasin niisugune lihtne koht, kus vajutad lihtsalt edit, muudad seal kanalis ühte või teist. Aga siin jah, nüüd siis seda asja, see on muudetud. Ma juba lehmatasin ära, et issand jumal, nii lihtsa asjaga ei saa täna hakkama või mis toimub. Aga jah, selles suhtes on kõik okei. Nii, aga võtame siis Reiko Lille kohe siin onboardis. Ma kohe küsin ka teilt pealt vaata, et teie saate nagu ju paremini aru, kas volüüm on kõik korras? Nii, ja nüüd siin üldse, kui rääkidagi üldse sellest rajast ja kõigest sellest, siis võtsi esimene kurv näiteks on juba väga, väga keeruline lihtsalt sellepärast, et pidurdus toimub alla pöördel ja väga hästi peab masin seadus olema ja väga õigesti peab oskuma piduripedaali muljud ja lihtsalt sellepärast, mida pidurdusel läheb masina tagaosa käest ära. Ja muidugi nüüd siit Reiko oli juba S-test meil ka läbi tullu, kohe saab esimese sektor ajaga teada ja võt lihtsalt siin need Denveri kurvid ka, kui õigesti mäletan nüüd Denver, mingi igas just kontrollin. Degneri kurvid, jah. Ma võtsin, et Denver oli kuskil maal. Aga jah. Oi, oi, käigu üles vahetusel praegu Reiko Lille siin näiteks läks kuskil kümnendik kaotsi, sellepärast ma nägin kiirendus kiilus kinni. Tundub, et ta võib-olla esimene käik on üsna madal, mis tähendab seda stardis, võib tema hoopis kohe kõige ees ära veel lennata. Et noh, selles mõttes tihti peale sõitja, et mäletan veel ise, kui ma sõitsin, ma alati eelistasin, et esimene käik oli ainult kohalt võtuks ja terve sõidu vältel enam seda esimest käiku ei puutunud välja arvatud pitis. Nii, Siim Pärn on teinud meil siin professional poole aja hetkel 35.525, mis nüüd Reiko Lille poolt siis kohe kindlastigi ületatud saab. Ja Elari Tõnstrom on siis meil sõitja ka, kes on täna siin sõitu tegemas ja ka tegelikult on meil Pankratov asendamas hambust. Kui ma õigesti ei ota kedagi ta asendamas on Artech masinus, aga praegu ta pole kedas serveriski. Nii Lillelt tervelt sekund aeglasem kui Leppa tegi kõige kiirema 33.929. Nii, võtaks näiteks siit nüüd ka pilti Rauno Muru. On siis eelmise hooajameister. Ja üle-eelmise hooajameistrit ehk et Eduard Kõremil täna platsis ei olegi. Mõned sõitjad siin tahtsid väga näha vihmasõitu, seda siis üsnagi tõenäoliselt ei tule, selles mõttes ilmateade lihtsalt mingit. Vau! Muru, härra Muru tegi siit Lepale päris konkurentsivõimelise aja, et aega kõvasti on ka veel, et seda aega siis veel parandada. Nii et praegu sõgne mulle, et ka see Lepa kvalifikatsiooni võite võigi lihtsaks jääda. Ja Suzukat võibki võtta ka sellest rada, mis on siis ka jällegi selline sõit ja nii öelda nagu tõestusplatform. Nii Reemets pole üldse meil pitti välja. Vaatame pigem Jussi.
aga et jaa , et selles mõttes , et üldjuhul öeldakse , et vaata Monza nagu sihuke ise Monaco tähendab rada , kus pannakse sõitjad väga suurel määral proovile . aga täpselt sedasama on meil ka siin see , ai juss. Läks külg libisemasse , ma esimene jõuliselt . kuidagi väga pointi on tema esiosa või kuidas nüüd oleks kõik mõelda selles suhtes , et tundub , et see tagaosa tahab tal väga ära kruiisida vahepeal . ma ise ka siin tänaseks õhtuks tegin omale striimi olemise juba väga mugavaks , mul siin on tass kohvi ja ma lihtsalt istun praegu arvuti ees reaalselt tugitoolis . et noh , võimalik siukene nauditav siis istumine ka minule siin kogu selleks 8 tunniks tänaseks ürituseks oleks . nii , igatahes nüüd on siis lusikakurvis meil siin Alaris , mis on ka selline väga tehniline lõik seal rajal ja mulle tundub , et Jussi sõidujoon on väga hea , osta turfilt ja siis lennad masin ära , aga sõidujoon on kuidagi nagu , see eestikeelne sõna alla võiks , katkendlik äkki või ? saaks nagu sujuvam olla . kas tal on üldse ka praktikat tänasel õhtul alla tehtud , sest Juss tegelikult siin kuskil , ütleme tänasel õhtul , kui praktikat tal oleks , oleks täiesti top 5 sõita , ma usun , arvestades tänast võistlusrivi . igatahes vaatame , kohe saab Jussiga ring lõpetatud ja tuleb pitti . tundub , et nii , Reemets pidi ikka pitsi välja . Lepa teeb siin rahuliku ringi . Pärn vist ei tee rahulikku ringi . teeb küll . ehk et noh , siis ta hakkab boksi tagasi sõitma . Stein on boksist välja , on Tõnstrom . Tõnstromil peab ka täna tsipa pilku peal hoidma . tahtis tagurpidi käigu boksist välja sõita praegu korraks , märkasin seda . nii , Mr. Nõmm , 2 sekundit oma ajast praegu kiirem . no eks ma arvan , et Tõnstrom ja Nõmm ongi sõitjad , kes siin rajal kõige rohkem võib-olla kokku saavad . seal masti tempode poolest siis üldse , kui vabatreeningut aega jälgida , polegi väga hästi siia pilgu peale visanud . kohe mõtlen , teeme siin väikse prognoose . näitab live race'ist top 3 aega . see race view vist saab ka näha ju . ma ei oska kasutada . meil on siuke hästi hea süsteem , kus nii result page . igatahes Nõmmel kohe tuleb ka ring sisse ja kuulge , ta võib siin täitsa isegi Pettot ja Tõnstromi tõrjuda . ja jah , tegigi seda ja mitte küll väga suure eduga , väga napilt , aga siis suutis neid praegu hetkel edestada . nii , kas nüüd on Reemets pitist välja ? väga viimase minuti mees on meil vist siin . jääb tükkad meil tegemist kvalifikatsioonivooruga . otsime nüüd siin sõitjad , kes on hot lapil , Siim Pärn hot lapil , Lepa hot lapil , esimene sektor päeva kiireim . nii , siit nüüd ilusti oli see vist Petta , kes ta siin ees oli , tuli eest ära . nii see on . vot nüüd tuleb siit Lepalt kohe päris potentsiaali aeg . vabandust , kiirem aeg on temal 33.125 , Muru näiteks teine lähim konkurent 33.894 , Reemets 33.969 . nii et pigem siin Muru ja Reemetsa vahel saab asi olema päris tasavägine ja tundub tõesti tänasel õhtul praegu , et kas Muru on äkki saanud omal asjad jooksma ? et veel hooaja alguses siin , mis sest , et tegemist on tiitlikaitsega hetkel onju , siis no ikka väga vilets start oli tal sellele hooajale , aga praegu , tänane õhtu siin , praegune tempo võimaldab tal siin päris korralikke positsioone . igatahes Lepalt tuleb kohe ring sisse , 33.433.5 sekundit parandas siis oma eelmist aega . ja miks meil siin ilma tagatiivata Laanela , mida teeb Laanela ? Laanela , kuidas see tuleb boksis või mis asja ? ai , oi , mis siin on juhtunud ? kuidas see rajal on ikka kokku saanud ? miks ta üldse ei ole kiirendama hakanud ? no igatahes tema kvalifikatsioon on üsna rikutud , siin on jälle põllurallid tegemas . vist katkestas ka . ei katkesta , üritab ikka pitt ära jõuda . nojah , kui ta siin ühe minuti siin , noh , ütleme niimoodi , et tal on veel võimalik tulla . mitte tagasi , ma siin kordan , ai , Lepa siin isegi ei ole kiire ringi , aga puntib tipp üle . nii , Murult ring sisse tulemas , vaatame , mis ajaga tema siit nüüd meil tuleb .
esimene sektor on lubanud palju, teine sektor on olnud vilets ja oi. Väike vajaparandus oli, kuid siiski lõppformaadis pool sekki aeglasem hetkel kui Lepa. Nii, Lill tuleb kohe üle finissijaane. Tema aeg läheb kogu kirja ja ei parandagi. Ah, ei, parandus küll minu jah. Ja Murul näiteks viimane sektor oli päeva kiirein. Aga viimane sektor on nii lühike ka, koosneb kahest kurvist põhimõtteliselt ja ongi kogu muusika. Jossi on ka lõpuks ringi sisse saanud ja vähe parema ringi ajanud. Remets pole ikka pitest välju. Pankraatov, väga hiline tulija, on ka nüüd kohale tulnud. Nii, Lepa tuleb ka pitti. Oh, siin mulle meeldib, siin rajal on päris ilusad kaamerad. Lõpuks ometi ka boksi kaamera, kus me reaalselt näeme, kui sõita tuleb boksi, siis näeme midagi muud ka peale selle barjääri. Ja kaks mis ei nii osav jälle, et ma oskaks neid kaamerid siia juurde lisada või teha. Aga siin rajal isegi pole sellist nõuet. Siin on päris head kaamerad. Saame ikka päris ilusas formaadis sõitudena vaadata. Nii küll, et siis boksi joond. Väga hea tähelepanek. Ma loodan, et ikka sõitsid on üks elementaar reegliga kursis, et valget boksi joond ei tohi ületada. Boksist väljudes nagu. Tuleb siin meil muru pitte ära, muidugi tuleb, Lill tuleb ka pitte. Ja Sein, vaatame hoopis siis nüüd Kristjan Seina arengut siin. Ai, ta tuleb pitte. Ma lootsin, et teeb kiiret ringi. Vau, nõmm, mida see... Nõmm, läägab. Tõsiselt läägab. Sõike tunne, et temal on see lääk tingitud sellest, et ta arvuti ei vea välja väga reflektor kahte. Sest ping tundub korras olevat. Ooda, jah, täiesti lõpp, kus see mees ikka läägab. See on ikka müstika. Müdu peaks nagu kõik niimoodi välja nägema. Korralik, sujuv, korrektne, konkreetne. Sõnast vahepeal lihtsalt tead mõtlema, et jumala hea meel on, et üldse sõike süstemaatika on ju tegelikult olemas. Üldse, et on sõike platform, kus me saame niimoodi seda võidusõitu siin pidada, esile tuua, näidata, täpselt sellises formaadis, nagu ta meil on. Et lihtsalt ilma nagu, või ütleme niimoodi, et kui poleks sellist süsteemi varasemalt olemas olnud, poleks isegi selle peale tuud nii. Pär on teinud ajaparandused tõusnud neljandaks. Võt nii. Selline üllatus kohe meil siin. Teine kolmas sektor täitsa headel, esimene sektor suht enam vähem. Nii, kes meil veel kiirringil on? Petta ei näitaks. Mr. Petta, viimase sektori poolteist sekundit on võimalik tal siit ajas maa käristada. Kasta tõrju Pelari Tönstromi kuuendaks, kohes vajavad on ületatud. Oleme veel 1,2 sekki parandab ja jääb veel Tönstromi selja taha. Päris kõvasti ka. 60 aeglasem siis. Nii, Pankraatovilt aeg lõpuks kirjas 6 aeg. Nii, Remets. Hallo. Remets taab teha trikki täna. Riivi lõpus tulla. Pankraatov on eski mõljund. Peasite nüüd. On ikka eski mõljund. Ai, Lepal on siin olnud ajaparanduse potentsiaal. Ma vaatan, 1000. Iga kübekene võib alati siin ka palju näidata, palju vaheta jah, isegi 1/10 ju võib alati mõjutada seda, kes mis positsioonilt alustab, nii et. Ja vaatame nüüd Rauno Muru, hot lapil. Nii, Lepal ongi esimene sektor, on olnud päeva kiirem, sessiooni kiirem täpsemini, aga jäi siis teine sektor läks untsu, tegi väikse vea ja jäi parandamata. Aga tal, kui kütuspardal on teil üks võimalus veel teha. Nii, Murul on ajaparandus siin. Ja kohe kuule päris korralikult, siit üks korda sama palju veel aega juurde võtta ja siis ta juba hakkab päris napikalt selle Lepat ohustama. Vaatame nüüd, võisiku kurvis, ei üle ära kivi läheb kerge külglibisemisse masinasse. Kui masin tähendab, siis nimalt sõnaka suus sassis.
ja Madisson räägib ka , et prestardi , nii muru on kaotatud pea 40 siin teise sektoriga . No muidugi , et tal oli jõuline külg libiseb , ega vaatame , kas tuleb pitti või üritab selle ringi sisse tuua . ega otseselt vahet ei ole ka , kõige viimane võimalus on , kiirem siit vaatame , kas üldse aegagi parandab . Reemets pole ikka veel boksist väljunud ja meil on siin lõpetanud , ongi juba Tõnstrom ja Sein . nii murult ajaparandus jäi ka tulemata , viimane ring ka nüüd . tal on võimalik siis meil üks järjestikune kiire ring kõmmutada , kui tal on kütust pardal . nii , Sein on lõpetanud , neljandana ta lõpetab , parandas tsipa veel aega . hetkel nüüd , kui just keegi ei tõrju teda siit ära . tundub , et muru kõmmutab siin ka teist järjestikust kiiret ringi või lihtsalt teeb kiire , assa , kus siit teisest tängerist väljudes läks külg päris hästi ette . Tegner siiski , jälle läks külg libisemas . nii , Lill . Lildo on pettu tulemas . Tõnstrom on aega parandanud ja kuues aeg . siis debütant meil , vau , tõesti . Tõnstromil on Pankratovist 3000-ku , 3000-kuga on eespool Pankratovist . 3000-ku , see on , kui seda lihtsalt , kui panna autod kõrvuti , siis seda vahe pole peaaegu nähagi . nii , keegi kukkus serverist ära . Nõmm on ära langenud , tegi kiire stardi , pidi tegema . nii , igatahes . keegi veel ära kukkus serverist . eks enne sõitu tehakse kiired restardid arvutitele või süsteemidele ja varustussessioon on nagunii tulemas ka . ja selle peale võibki öelda , et milline siis see võistlus võib-olla välja hakkama nägema , et esikohalt alustab meil siin Lepa . tema kõrval siis kohe on paar meetrit tagapool Rauno Muru , isegi mitte paar meetrit , no ainult natukene tagapool temast . kolmas ehk teisest reast siis tuleb meil Reiko Lill , kellel on kaasas siis Kristjan Sein neljandal kohal . Ja nüüd , kui ma loodan , et sõitjad tulevad ka siia tagasi , et täpselt ma ei teagi , mis see rivi nüüd siin õigesti välja nägigi . nii , aga jah , Juss vist veel eelmine etapp ei osalenud ja tal oli ju karistus . nii et vist ikkagi stardib ta meil juuri lõpust . kontrollin seda kohe üle . ja seal Kallast meil siin ka ei ole . nii et , temale tullakse lähemale jah , aga Itaalia GP-st on siis jah , Jussile tulnud ja stardil vist +10 kohta , et seal oli , kes mäletab , päris siis ahela varii tegi , nii et rivi lõppu ta täna langeb . aga see selleks , praegu nüüd järjekordselt saan oma kohvi on peaaegu joodud , peaaegu jahtunud ka . aga jah , õigesti öeldakse , et siis Reemets tõmbab oma sõidu põnevaks . kasutan nüüd võimalust . tulen kohe tagasi . ja kindlasti tehke ka teie sama . suur , suur pikk sõit on ees ootamas , nii et . nii et võtke omale söögi ja näksivarud kõrvale . tulen ka ise kohe tagasi .
No niin, olen takaisin. Istuinko paljon warm up kästä? Minkä 2 minuuttia vielä, niin et rauhallikot juovat. Niin, kas on keikki tubli vais meil siin ka mingisugust tiirutamist tegemas? Tundub, et äärde practice starte. No aga kuidas ükse ketko saab, siis see on üsna normaalne. Aga jah, pankraatum on siis rossi asendamas täpsemini. Ja lepa on siis kallast asendamas. Kas neil jah, kui siin näiteks punktitabel oli pilt peale visata, näete. TeamTechF veel tundub suht kõik paagis olevat. Seal nagu noh, ütleme niimoodi lukus, et see meeskond, kus arvastuses võit on just on tõenäoline. Ja see, et kallas praegu ei osale, et siit Reemetsel on kõvasti punkte noppida. Et lähemale jõuda. Samamoodi ka Lillel on potentsiaal, et vägagi oluliseks saab see kõik siin olema. Lepas saab meil punktitabelis palju kauge, veel lihtsalt sellepärast, et ta pole väga osalenud. Aga tiimid arvastuses jah, siin Veritas ja Lootus vahetasid maid. Ja Veritasel vägagi tõenäoliselt siin täna kõrgemale võib ka tõusta SP Racingust ettepoole näiteks. SP Racingust meil on ju täna nii Pärn kui Tõnstrom on siis esindamas. Nii et SP Racing võib siit ka veel punkte roppida, aga Veritasel on meil täna Uru ja Sein siis esindamas. Huvitavad boksi kaamerad isegi on siin, nagu tõesti see on päris hästi läbimõeldud rada kui ausalla. Nii, igatas ajaliselt on vormit läbi saanud, saabki alguses starti protseduur, soojendusring ja 53 ringi põnevad võidusõitu. Meil on 11 sõitjad tänasel õhtu platsis, sellegi poolest usun, et sõit saab tulema põnev ja elame ja näeme siis. Igatas rada on selline ka, et no ütleme niimoodi, et siin juba need ajavahed siin tõotavad meile, et ei saa see sõita ka igal tulema, mis sest, et meil on vähe sõitud. Isegi eelmine sõit ju Singapuri Grand Prix oli ju jumala põnev ja vaadake, kui vähe meil oli siis ka sõit, et oligi 10 või 11 inimest oli. Nii et, aga jah, puud on nõmm, see on õige märkus küll. Nõmme täitsa üldse ei ole hetkel serveris. Igatahes. Tallinna protseduur on käivitatud. Nii. Kauge kaamera siin nüüd stardiks on tau. Peaks vist siit... Jah. Alles esimest kurvi näeb siis, kellel on kõige parem start kulmineerumas. Nii, aga veab siis jah seda soojendusringi meile eest Martin Lepassaar, üks SimTech GT masin eesotsas ja üks SimTech GT masin täiesti rivi lõpus ankrumeheks. Nii et vägagi värvikas saab see olema ja Lepa stardib meil meedidega, vaataski nüüd võistusrivi läbi. Muru on meil softidega, Lill samamoodi, Sein on meedidega, teised mehed siin softidega, Pankraatov on üldse kõvema rehviseguga, Petail on kõvem rehvisegu. Jussil on pehmem, aata ei, on jah pehmem rehvisegu, Anela Reemets pehmetega. Nii, et isegi taktikalise erinevasi juba praegu on meil näha. Nii, aga jah, kui rajast endast ka rääkida, praegu oleks siin just selles nüüd šikaani, mis selles mõtte šikaanis võid, noh tehaks siis kõige kiire kannapööre ja isegi pärisulussid on olnud näitid, kus siin, noh, tuleb siiski nimi öelda nagu Kobayashi kunagi tegi väga huvitavaid möödasõita ja isegi Perez ja et oi, lepa soojendusringil siis sõidab teelt välja korraks määrib oma refit stardiks ära ja kohalt võt siis on viletsam, kuigi noh, rada on veel ringi lõpuni veel küllaga jäänud, kus siis saab selle mustuse rehvide pealt maha. See on lihtsalt halb faktor lihtsalt sellepärast, et kui rehvid on määrdunud starti minnes, siis haardu tegur loomulikult oli palju viletsam. See tähendab seda, et kohalt paigalt minek on ka selle võrra täpselt sama hästi viletsam.
ei , aga kiire sound , jah , kõik on korras , ma mõtlesin , ma teen sound check'i , aga mis ma siis ikka check'in juba öelda , et helid on korras . järjest jah , full HD-s , väga kõrge bitrate'iga , 8 tonni vist , kui ma õigesti mäletan , panin ma selle bitrate'i siin . et saate väga kõrges kvaliteedis ka väljasõitu siis nautida . võib-olla siin ongi , et kuidagi tuleb millalgi leida ka raha , et panna süsteemidele RAM-e ja asju juurde ja helikaart korda teha . ja siis saab isegi kvaliteeti ka veel siin juurde panna . aga seda siis juba mängu graafilisuse poolest . ja miskipärast näitab Petai , härra Petai näitab bitis ja nii see on , Petai on bitis ja kõvema rehvi seguga , ei soft ikka . Petai alustab boksist . nii , igatahes sõitjad on kohe oma positsioonid sisse võtmas . ja juba esimesed , teised , kolmandad , neljandad , viiendad tuled , nüüd on viiendad tuled ja väga kiire start on antud meil siin sõitjatele . Petai nüüd ilusti välja boksis ka , tundub , et lepalt kohalt , et vist on päris hea , kuigi lill juba põrutab murust mööda siin . väga hea , kerge lag on ka siin sõitjatel , igatahes . Lepa hetkel on , püsib esimesel , Reiko Lill tõusis teiseks stardiga ja teame küll , et see Lill on väga hea start ja Lillel on kõvem rehvisegu all ka , mis on muidugi viletsam rehvisegu , muru siin kõige parema rehviseguga jäi stardis löödunuks . nii , mujal tundub , et vahed on juba üsna suured , kuskil vist on nii , Reemets on teinud lend starti ja on tõusnud seitsmendaks meil juba . kas meil on ka vaja kannatada saanuid ? Tõnstrom on väga kaugel rahulikult kulgemas , äkki mingi spin tal siin juhtunud , igatahes lill on praegu väga hästi lepal tuules . ja nagu me teame jah , ikka näitas vale rehvi värvi tooni , tegelikult on lillel pehme rehvisega kõik all . järjest Nõmm jah , kahjuks ei jõudnudki meil serveriga liituda . aga praegu jah . Lepal pole veel midagi kindlat , lill on väga ilusti veel tuules ja murusid ka veel pole välja langenud kindlasti . tuua siin ees madistab , siis muru võib rahulikult ka siin tuules olla ja seinad ka täiesti stabiilne start , ikka neljandat kohta on ta säilitanud . Pärn on säilitanud viienda koha . Kratov kuues . Tõnstromil igatahes on stardis midagi juhtunud jah . samuti ka Petail , äkki neil on mingisugune õhk-õrn kontakt olnud ja on toimunud mingi spin või midagi , ei Petail ju stardis pitis loomulikult . nii igatahes praegu lill on päris hästi tuules , aga mitte möödasõidu ulatuses , see on kindel . vaatame nüüd , kuidas trivi tuleb praegu külgkülje kõrval , Reemets ja Pankratov , sisekurvis on praegu Reemets täpsemini ja ei saa veel mööda . ei tee see Pankratovse elu tal lihtsaks ja Pankratov on ju jah , kõvema rehvi seguga , tema on siin selgelt loomulikult aeglasem , sest et pidavust on vähem ja praegu Reemets eksib ja nüüd on Juss hoopis tal tulist rünnakut pakkumas . aga no loomulikult siin S-ites väga mööda sõita ei kannata , nii et . ja no loomulikult ka , ma usun , et Reemets on ikkagi palju kogenum sõidumees . mis võib-olla isegi väga raske võiks tal olla siin see möödasõidu vormistus . oi , pidurdus maal Reemets tuli Jussil lihtsalt , ei tea , Pankratov oli nii lähedale . vaatame , kas läheb siin hilise söösmismanöövriga . näitab küll , valib parema trajektoori , äkki läheb lusikakurvi proovima . Petai on katkestanud . mis on meil Petail juhtunud ? kohe , mis on juhtunud Petail ? kivale tuldi . mootor käib . lihtsalt katkestanud . kümmelik . miks see on lill kaheksas , siin on veel midagi juhtunud . ai , lusikakorris on meil lill vajunud siin vist astroturfile , kui ma õigesti aru saan . ongi nii . äärekivi pealt on pööranud ja on spin toimub . ai . aga juba , oi , siin ees on hull möll toimumas . Juss versus Reemets ja Juss ründab praegu Reemetsa vastu kergelt , oli ka kontakt , loodame , et keegi kellegi rehve läbi ei lõiganud praegu  aga see Pankratov Reemetsale nii suurt piina valmistanud , et nüüd hoopis sõideti . Juss sõitis Reemetsast mööda praegu . võtame kohe selle korduses ka , tuules on lihtsalt Juss väga hästi lähemale tulnud , sisekurvis . ja ongi lihtsasti ka mööda sõitnud . Reemets siin ei tahtnud küll väga ruumi jätta , aga ei olnud enam midagi katta , siin . katta kah , nii
Tõnström on pitis meil. Ja venna auto on väga katki. Kuskil on temal juhtunud õnnetus. Vaatame, kas ma jõuan kiiresti kerida. Mis on siin juhtunud? Laanel on vist tagasi sisse põrutanud. Tõnström on eksinud ja Laanel pole jõudnud ka reageerida. Mõlemad on välja vajunud. Toimub kontakt, väike kõks ja selles piisab täiesti pilbasteks Tõnströmi masin loppida. Jääb siit on väga pikk peatus Tõnströmi kahjuks. Aga Lepa õnneks praegu nüüd siis Lille likvideeris päris suure ohu ära. Ja Lillel pole esitiiba, mis on siin juhtunud. See lõpp, mis meil tajub siin. Nii, Reemets versus Juss... Ai! Reemets! Sõidab Jussile tagant sisse siin sikaanis. Ja Lillele tuli see vist nii suur üllatus, et lihtsalt tujuvalt sõidab sisse. Jah, Reemets lihtsalt rattab... Hakkasid veerema jälle, et sai edasi sõita ja Lill ei osanud seda oodata. Väga halb start siis ka Lille sõidule täna ja isegi ka jah, siin Reemetsel on ka päris raske start olnud. Nüüd on siis Juss Pankratovil pinget tegemas. Nii et kaks suuremat kontakti siin olnud siis juba. Lille esitiiva kaotanud, Tõnström kõik tiivad kaotanud. Veel mõned detailid, ma arvan. Aga noh, õnneks meil siin kõik rütitakse tagasi külge, nii et ei ole mingi probleem. Aga kui sõitu niimoodi jätkavad, siis lõpuks on mingi 1-2 autot rajal ja jäänud kõik lihtsalt longivad või on katkestanud. Kõrge siis Juss püsib päris hästi lähedal praegu. Väga lähedal. Kas läheb siia šikaari proovima? Ja ikka võtab ette. Aga tundub praegu, et Pankratov hiidurus jäi väga hiliseks, just tahtsin öelda. Ja väga julge ja hea manöövr praegu Jussi poolt. Ja... Ui, väga lähedale saavad siin kokku ka, aga enne lusikakurvi juba ilusti on ka ees. Näete, pole vaja mingit DRS-i, mingit muid asju. Sõitja surud sunnid sõitja tegema eksimust ja tõmbad sellest lõivu. Sõidud mööda. Ja oi, just tahtsin öelda, jah, et liidri koha peal on praegu midagi muutumas. Kuidas on praegu siit murulepas mööda saanud? Praegu veel hakka kordast näitama, sest nad jõuavad stardisirgele, kus on pikk sirge. Ja võib siin Lepa suuta suruda ka ennast countermanöövrile. Seda täpselt ta praegu ka teeb. Igatahes külgkile kõrval tullakse praegu esimesse kurvi. Lepa on hetkel juba ees. Sisetrajektor on kindlasti ka eeliseks, aga refi eelis veel on kindlasti murul. Aga igatahes kaitseb kohe ära. Aga vaatame, mis siin juhtus. Kuidas sai muru mööda? Aga lihtsalt tuules nii palju hoogu juurde saanud, et... 130 R-is siis on sõitud mööda. Ja inimesed, tihti peale keegi inimesed ei ole aru saanud, mis see 130R sümboliseerib selle kurvi puhul enne. Aga see 130R on lihtsalt selle kurvi siis sisemise kurvi raadius. Et te siis teaksite. Nii, Reemets on uuesti Jussi kinni püüdnud. Kraat on Jussist mööda saanud vahepeal jälle. Hakkab siin jälle kõik pihta siis. Samal ajal ka liidri koha peale käib rünnak. Ise asi nüüd on see, et kui muru seda sõitu võita tahab, peab ta suutma oma refid käsma panna ja Juss eksib päris rängalt Reemetsel väga lihtne mööda sõit. Ja suure külje, kõva paugu Reemets ka siin vasemal külje veel sai. Peas, et sõltub selles, kui terveks ta masi pärast selle kontakti jäid. Kas ta on ka... mingisugust aerodünaamilise pidavuse kadu selle järgi. Vaatame, kas tal asin hoiab otsa üldse. Nüüd teine küsimus on ka see, kui Reemets pitti läheb, kas ta parandab ka autot. Kas tundub, et auto ei kisu enneks kuhugile poole. Ah, jah! Nõmm võtleb siin väga õige asja, et ega Lepal võib toite blokk läbi saada. Nii et kui nüüd väga kõvasti peaks... Nii, Tõnström on Laanelas mööda saanud. Ma puhasse mööda sõit või on Laanel eksinud. On eksinud, jah. Üle äärekivi vajunud. Põhjaga äärekivi peale jäänud ja kohe Tõnström on mööda surunud ennast. Aga jah, et Lepal võib siin toite blokk arvuti kinni lüüa. Kui ta siin nüüd see lõpuni vastu peab, siis no Airfactor 2 ise on väga nõudlik ka. Tõmbab ikka arvutile temperatuuriga natuke juurde, kui pole just väga head jahutust,
vaatan kohe siin striimides , mul ikka ka sooja õhku puhub küll välja , nii et täitsa soe isegi arvata . igatahes Reemets on nüüd väga hästi pankraatori tuules . Juss on tsipa kaugemal . saamegi Jussi on board'is praegu ilusti jälgida seda lahingut . ma kohe siukse puhta ekraani korraks . igaks juhuks ei pane , äkki ei näe kohe muutusi . peab jälgima ka seda vahet liidritega ja Pärn ei ole ka seinast väga kaugel , kuskil 1,7 sekki , 1,8 sekki , midagi sellist . No see oleks olnud ennetatav , et ta ei oleks tagatiiba kaotanud või kontakti vältinud , aga noh , järjekordne inimene siis , kes on oma auto täitsa ära lõhkunud . ja Reemets on Pankratovist ees . mis siin juhtub ? Reemets on reaalselt väga hilise seesmismanöövriga tulnud . tunneb Pankratov üle pingutab kaasa , täpselt nii ongi . Vau , need ei Pankratov nagu teab , et mis lugu nende asjadega on . kõigepealt siit läbi , teevad kerge hüpe ja siis sõidab üle lihtsalt . lamab politseinik nende jaoks . nii et nüüd võib kinnitada ka seda , daamid ja härrad , me oleme nüüd näinud , et vormel on tegelikult täitsa kõrge auto , võib sellega puha offroad'i sõita ja üle nende imelike asjadega . lill on katkestunud . on spinninud ja lennanud seina ja . siin ta vist jäigi ilma ka tagaratast . ei jäänud . aga rehv läks tühjaks küll . jah , peale pidurduse maal vajunud äärekivile ja lihtsalt kaasreisi pärast seda . parema kaamurunurka ka äkki . vot jah , täpselt äärekivi peal tagaratas vajub natukene üle äärekivi ja . olgu midagi teha  nii et 9 sõitjat alles siis , kõik lõpetajad saavad punkte . ja muru on nüüd lepale väga lähedal . aga jah , praegu mururehvid peaksid hakkama vaikselt ka järgi andma . siin praegu naljakas jälle kergelt läks rehv plokki ja no lepa hoopis on see , kes uisutab siin , kuigi tal on siis keskmine rehvisegu , kõvem . kõvem , aga kõvem rehvisegu . ja muru suudab siin päris hästi ka pinget peal hoida . aga jah , Lepa on jah sõidumees , kes siin kõikidele jagas veel täna kiiresti oma seadet kõigile . aga jälle muru tuleb nüüd päris hästi lähedale , kas viimastesse võrdesse läheb proovima mööda sõita või hoiab seda momentumit stardisirgele , tundub jah , et hoiab stardisirgele . väga lähedale satub ka siin praegu . kõik sõltub nüüd väljakirjandusest . DRS on lahti , kas nüüd tuleb piisavalt lähemale ? Lepa tahab sisekurvi jääda , muru on väliskurvis , peasid ka siin äärekivi ületades . opa , Lepa üritab väga hästi praegu hoida külje peal , aga tsipa punnitab üle ja käib ka seinas täpselt nagu lill . aga detailid ei tauta külge . aga praegu oli see Lepa täiesti läbi ja lõhki enda viga . ta üritas sinna külje peal uuesti tagasi pugeda . aga nagu näha , siis siin lihtsalt . no siin ei ole seda ruumi  et jääda külje peale . Lepal lähebki plokki siin ka selle manöövri peale lihtsalt . vaatame , võib-olla isegi siit murukaamerast on natukene parem .
jah , no see oli ikka väga opportunistlik manööver siin nagu selles mõttes , et muru selja taga juba muru ei jõua reageerida ka ja muru ei olnud reaktsiooni poolest nii nagu Räikkonen siin mitmed aastad tagasi , kui Button talle järsku vilje peale sattus oma McLareniga . ja daamid ja härrad , Veritas 1-2 praegu . täiesti ükspuha , kui imelik , veider , arusaamatusega ei ole , aga praegu isegi näiteks on , võib-olla siin ongi ju lepoauto on kannatada saanud ja pärleb 130 R-is mööda . on ikka julge see mees , tead , ma ütlen küll . Lepas 130 R-is surus mööda ja tundub , et lepamasin on saanud kannatada praegu . kas tõesti Sein üritab praegu etappi võitu siin võtta või ? praegu igatahes ma arvan , et mururehvid on natukene läbi ka , et selle võrra siin no ei ole murul väga lihtne seda esikohta hoida kusjuures . no see on ikka nii , Bagratov on meil pitis ja ma eeldan , et see on korraline . jah , nii see on . Softid . kõvema rehvisega , kui tuli siis . nii , Laanel , ole nii tubli , palun lase kõik mööda . väga hea , kõik on korras . nii , neli meest praegu on sõitmas hetkel esikoha peale . aga rõhutan uuesti , kaks meest on meedidega , kaks meest on softidega . esikohal soft , teisel kohal meed , kolmas soft , neljas meed . niimoodi praegu jookseb . et need rehvi eelised siin praegusel hetkel peaks olema meed natukene parem juba kui soft . Softi eluiga hakkab vaikselt otsa saama . kuskil , oi , Sein , mis sa teed ? Sein tahtis barjääri külastada , aga siis lõpuks ikka ütles , et ikka jätab seekord vahele . nüüd on siis Lepa poolt ka rünnaku all . aga hoopis tuleb , kust ta saab selle hoo praegu , läheb kusagile . ei lähe , tundus , et läheb , jäi siukene mulje , et julgeb minna . aga jäi minemata ja nüüd on hoopis Lepa poolt rünnaku all . hakkab tsipa varem pidurdama , väga varakult võtsid oma päris maha need mehed siin . aga praegu peaks saama ka Sein DRS-i kasutada . viimast kurjast välja kiirusel natukene läks jõu libisemasse masinaga , see oli kõik kontrolli all . Lepal on ka DRS muidugi . aga Pärn on DRS jalast väljas . jah , see on täitsa õige argument ka , et muruauto võib-olla ka natukene kannatada saanud pärast seda , kui neil Lepaga see õhkõrn kontakt oli . aga kuna Lepa sealt veel omakorda ka seina lendas , siis tema masin on selgelt ka rohkem kannatada saanud . siiski on meil 100% damage ka , nii et . Veiko Lill küsib , kommenteerima võib tulla . ja nagu olen chat'i ka kirjutanud , vaata Skype'i . kuule tuletabki meelde , ma võiks oma natukene üleliigse programme kinni panna , ma siin veel Photoshop on lahti ja selle ka kinni ära . nii . nii . ega minuga poolest eriti hea ongi justkui näiteks tuleb siin nii-öelda James Hunt tuleb praegu meile siia kommenteerima põhimõtteliselt , et . jah , nii et praegu nii , oot , ja ma siin jälgin , nii , oot , mis siin on . Pärn pitis . nii , Breemets pitis . Breemets hakkas ka seda esinelikut siin juba kinni püüdma . Muru ei tule pitti , see nüüd ohustab isegi muru esikohta hetkel . just nagu Pärn siis , et kui ta nüüd tuleb värskema , kiirema rehviga , siis jah . võtab ta selle aja võib-olla tagasi .
võib-olla kuulete vahepeal , kui ma siin chatin , aga praegu ongi võib-olla see , et tulebki Reiko Lillmehel siia ka , ma panen siis Discordi käima ja võtan mehe siia punti mehega . aga nüüd peab jälgima , mida teeb muru , kas ta läheb pitti või mitte . see on üks väga-väga suur ja oluline küsimus tänasel õhtul hetkel . igatahes mul veel kordis Reiko Lille näitab , no nii kui ta tuleb , tõmbab ma ta siia chati ja siis ongi asi paigas . nii , oot, lepa on nüüd bitis juba meedidega . ja Reemets on uuesti bitis . mees just käis bitis . tundub , et on vist stop and go saanud , ma eeldan , et on kiirust ületanud . isegi Laanel on meil bitis . mis asja see mees teeb siin ? ma eeldan , et see tähendab seda , et ta tahab katkestada , pöörab auto garaaži ja . nojah , nii  igatahes sein on murule vapsi lähedale jõudnud . Muru softsid on raudpolt kindlasti läbi , ma usun , et seinarehvid peaks olema päris heas konditsioonis veel . nii ja lähebki sein praegu muru vastu rünnakule ja ma isegi usun ka , et kuna tegemist tiimikaaslastega nagunii väga suurt vastupanu muru ei osuta , rehvid on lihtsalt kulunud . isegi praegu lasi plokki , vajub küll äärekivi , peaasi , et tema seda seina seal kaugustes ei puudu . nii , igatahes lisame siis siia ka Reiko Lille siis , et tuleb siis ka sõidumees meile siia juttu puhuma . Nonii , tere õhtust , Reiko . nii , tere . ma loodan , et mu mikker nagu , mikriseadus on paigas , sest nagu see võib olla nagu ülitüvast . ma ei hakka neid näppima praegu . üsna sensitiivne ta on küll praegu jah . aga noh , I think it's okay . Öelge , kui Reiko Lill väga vali on , siis ma saan teda vaiksemaks panna näiteks , siis on heli natuke puhtam ka . nii , ja no ega sinu sõidu kohta polegi vist väga palju nagu küsida . ma ei tea , jah . ja täpselt need äärekivid . ei jõudnud väga testida ja see oli ka lamp , et nagu Reemets pindas mulle täpselt ette ja siis ma vaatasin tiiva ja siis peale seda oli lihtsalt niimoodi , et nagu ei viitsinud enam sõita . noh , see on see , vaata , et kui sa , ma kirjutasin chatis ka , et kui sa nagu , kui sul midagi juhtub , eks ju , ja kuna nii vähe sõitjaid on , siis nagu lihtsalt sa kaod kuhugi nagu üksindusse , et sa just sõidad üksi . aga ma ei viitsinud tõesti seda teha , seda . noh , muidu oleks olnud huvitav , kui lepal olid meedid all , vaata , ja mul endal olid softid , et . jah , no vot , täiesti selline nukker lõpp sinule tavaaegsele , kuidas pühapäeva õhtul . noh , väga nukker ei olnud , sest ma ei testinud üldse , et selles mõttes ei ole üldse kahju . seda küll , vahepeal lihtsalt sõiduski on toimunud see , et Pärnult on kiirem ring tulnud ja hetkel Reemetsal esimesel sektoril päevakiirem aeg . nii et siit on ka igasugust huvitavat formeerumas . ja vaatame , kes siin boksis on üldse käinud , et . kõik on käinud bitis peale seina ja muru . Aha. aga muru on siin praegu meil pildis ka ilusti , kulgeb oma softidega siiamaani 15. ring . no sina no, , mingi kogemus sul praegu rehvidega peaks olema , palju soft kestab ? millal ta veel on optimaalne ? mingi 10 ringi vist ? ma arvan mingi alla 10 isegi . mingi 8 . esimene sektor tõmbab rehvid nii läbi . et ma vaatan siin
muru viimane ring on 1.43.8, et nagu see ei kannata kriitikat, aga... Jah. Softi aeg peaks olema kuskil mingi 37-38, 5 sekki aeglasem. Ikka meeletult aeglasem. Ja Reemetsit tuli nüüd siit kiirem ring. Ja muru on, kohe vaatan ka nüüd ringaegu, ma arvan, et muru on üks aeglasematest meestest väeletkel küll. Ei, tegelikult ka ei ole viimane ring, oli 37.6, sein oli, ai, see on best. Viimane, 43.8 on olnud muru aeg. Muru on teadutud, on kiirem. Muru on teadutud see vend, kes küpsetab rehve suhteliselt palju. Et selles mõttes on nagu ime, et ta üldse nii kaua on püsinud väljas. Ei, no siin on kindel on see, et kui nüüd muru pitti tuleb, siis ta on jäänud ilma oma esikohas kohe. No juba seinal on ta koha kaotanud, aga... Aga jah, ta oli siin ju... Leppa pääsub selgelt ette, praegu tulebki muru pitti ära ka. Ja sein on pittis, mõlemad mehed tuleb koos pitti. Reemets üksis natuke. Ja eks siis veel tegelikult päris oluliselt. Ai, ma ei, alguses, ikka kurvis. Et ei päästis ära, aga ei päästnud. Ja kordas jooks pilti ka. Ai, vajus Astral Turfile, jah. Rajal on aastas on spinnud. Peaaegu. Mitte nii olnud kui mina. Jah. No just tegi seal täiesti 180 kraadi selge ees oli rajal ja siis pool vabatahtlikult pööras seina taga mõtta kui pidi. Kõige muru käis boksis? No, ma ei tea, kas sa panid tähendused. Jah, rääksin küll jah. Okei. Okay. Ja koos seinaga käisid. Nii et mõlemad mehed on pitis nüüd käinud. Muru langes siis neljandaks, sein teiseks. Leppa on kohe seina taga muidugi. Täpselt nii see on, jah. Ja sein on uuesti meediumid valinud. Tundub, et on optimeerinud siis oma seada ka rohkem meediade pealegi. Pärn juhib. Uskumata. Pole seda kunagi varem öelda saanudki veel. Vist küll, jah. Ma küll, jah. Sein ka juhtis vahepeal, et see oli ka nagu midagi out of the ordinary. Või kuidas oleks kõige meelda. Sein isegi võtab siit natuke murut veel lisa, et... Ei, ma räägin, Suzuka on selline imelik rada, et ma mäletan, et mul oli enda liiga, noh, sa vist mäletad, vaata. Midugi. Siis mingi Kalle Palve võitis sõidu ja tolle ajal ta oli ikka väga alge, et ta oli alles alustanud ja siis oli... Okei, Kalle Palve võitis. No kuule, isegi meil evales siin, ma ei tea, nõmb on kunagi lõpetanud teisel kohal ja Singapuris. See on mingi väli või? 2014, aga lõpetaski kaks autot ainult, Leppa ja nõmb lõpetasiki. Tasel. Väga palju autost oli startis ka, lihtsalt kõige see kütus otsa ja nii edasi. Seal oli jah see, et kellel pidurid läksid, mootor läks kütusse otsa ja nüksed asjad. See oli selline tehnika spordi meedus nii öelda. Aga vähemalt pole nii veider kui see, et seal, mis oli see Formel 4 sõidus, mitte ükski auto ei lõpetanud. Nii, et alaises. Jah, see oli veids kahtlane. See vist mingi esimest korda üldse sarjades, kus niimoodi juhtus. Ole vist jah, kunagi nii midagi sellest juhtus. Ma ajatan kunagi mingi 80-tel oli see mingi Monaco sõitu, kus lihtsalt FVS nagu sõitid katkestasid järjest ja siis lõpuks mingi kaks sõitet või lõpuni. Aga see oli võibolla see 96. aastat, kus see pani võitis. Jah, see väga imelik inimene, kes üldse ei ole nagu kõrgele konkureerib. Jah. Oi, sein siin väljades natukene, uusutas oma masinat. Aga sein otseselt polegi Pärna kinni püüdmas, aga võtlen seina taktika on see praegu, et no võtlen, et meediga peaks ikka 20 ringi vast ära venitama. Et see on sinu, kui ma olen nüüd laive kuulanud, siis sinu see refi info on küll veits kahtlane, et minu mõnest nagu ma alati nagu mul refid peavad küll vähem vastu, kui sa siin ütled nagu. No, nii pankraata viga, ta on spinnid meil siin ja sellepärast on Reemets mööda näinud. Rajad väga ohtlikult naasem ka. Ma ei tea. Ma arvan mingi, noh 20 ringi, kui ta saab meedidega sõidetud, siis see on nagu väga ohtlikult. Ausutus, kuna ma ei testin, siis ma ei tea, mis base difference nagu meedi ja softi vahel on. Paar kümnendik ehk on.
60. No, ütleme näiteks niimoodi, vaata, et sinu fakti kinnitada on see, et Air Factor 2 on lihtsalt see, et vahepeal tuleb idea nii-öelda refi säästutiire ka. Näiteks Kallas on see, kes suudab siin, näiteks siin Real Mediga, ma arvan, saab vabalt tehtud oma need 20 ringi. Ja, seda ma ei suuda nagu. No, see on lihtsalt masina seadistamise rõõm ja omakorda veel ka kõik muud aspektid, mis seal tuleb, sõidustiil, kas näiteks väga suur viga, mida väga paljud sõitjad teevad just siin rivi lõpupool olevad inimesed, isegi ka muru näiteks on see, et keerab rooli liiga palju ja selle tõttu ref on, masin on alajuhitavam tänu sellele, iletsemalt keerab kurvi läbi ja refi kulub palju rohkem temperatuuri, see on kõrgema. Aga kui sa keerad täpselt, ma selles mõttes sa võid ju rohkem keerata, aga masin sõidab, keerab ikka täpselt sama palju. Seda jah. Vaata, kõik need esiviisiku vennad sõidavad suht ühte auku. Sein on igatest pärna kinni püüdmas. Juba poolest sekki maha võtnud aega. Pooledise ringi jooksul. Pärn saab kalendrisse kirja panna, et juhtis võitab võistlust. Tal on see, jah, esmakordne. Viimane ring, Sein oli Pärnast täpselt sekund kiirem põhimõtteliselt. 6,9 sekki oli siis. Ringi lõppades, vahe. Vaatame, mis järgmise ringi lõppus on. Aga muidugi Lepa on omakorda veel kiirem, aga kõigest 40 on olnud Seinast Lepa kiirem. No Lepa on piitis käinud, ma ei tea, kui palju kas ta parandus masinat ja kas kõik parandati ära, kui ta parandus. Noh, ma ei tea, nii palju kui ma Lepat tead, siis võibolla on see teema siin, et lihtsalt tal ei ole motivatsiooni sõit. Siis tal on nagu, see pace on suur halvem. Ei oska öelda. Et noh, kahtlaselt aeglane on küll ta praegu arvestades, kui kiiresti ta sõitis treeningut. Mis arvamise asja see laaneva teeb, vaata jälle boksi? No, ta pidi üldse kvittima tegelikult nagu... Ma küsisin talt. Väga veidri igades. Ei tea, jah. Ennetab karistus igades, jah. Ta reemes on Pankraatus, saab mööda, jah. Jah. Pankraatus spinnis ja väga lähedalt, väga napilt, kui Pankraatus rajal naasis, siis jõustis mööda. Pan tähelegi seda. Võt, ise sa pole mõelnud sellise asja peale, et võiks teita kommenteerima tulla. Mäleta, kunagi sa vist seal oma liigas tegite ka mingi inimesega, tegite seal pulli ja... Jah, olen küll. Mäleta, kunagi oli vist kas mitte Magnikorsile mingit seda kordusele ei kommenteerinud peale või midagi sellist. Jah, lihtsalt see on see case vaata, et noh, sõidub pead põnevad olema. Seda küll. No seda talenti kindlasti on, et asju põnevaks teha. Ai, see in eksib siin. Eksib. Ma just tahtsin kiita teda, hea, et ma kiitud. Ja Lepa nüüd tules, siin läheb asi tuliseks. Lepa on mõned kümnendike võrra praegu siin kiirem pidevalt olnud. 200 graadi, ne? Ajus. Muidugi Lepa käis enne Seina pitis, nii et Seinal on praegu refit paremas konditsioonis. Pankraatov pitis, korraline. Jääb, softid ka all, 10-10. Need olnud tal. Lepa sai palju paremini tagasi põhjadust mina. Mina. Kõtan ette, noh, Sein on sõitja, kes on päris korralik arengut ka tegelikult ikkagi teinud. Ega ilma asjad, no okei, võistlusrivi on üks sõitja, et oli täna, no kokku oli üldse 12, kes tahtsid osalemudel üks ei saanud, kaks on katkestunud 9 meest rajal. Aga Sein on ikkagi teisel kohal, aga ilma asjate sinna ka ei sattu, et selles mõttes on ta päris head tempot täna küll tegemas. Jah, selles suhtes, et see nagu GP2 farm on päris hästi töötanud. Täpselt, siin on päris teine nagu kindlasti, kes sealt selle GP2 ja kõik muu karusseli läbi on käinud, on ju ambus meil. See on ka väga head potentsiaali näitamas. Ma kraatamud spinnin. Teisest teegnerist väljades vist. Ai, väga palju närgi või haugand. Tundub, et Arteki meeste täna nagu äärekividega ei ole päris hea suhe. Ja siin ongi äärekivi peal kiirendades. Juba äärekivil jõudes oli ma siin kõige libisemises. Juba mõljas kaasi ka nii, et...
Lepa nagu saab esimesel teisel sektoril päris lähedale ja siis kolmandal sektoril kuidagi nagu vajub ära. Jaa, sest et me nägime reaalselt elavalt ka seda, et seinal on päris ja tippkiirus täna. Peaks olema siin ka allikas, mis näitab. Jaa, seina tippkiirus 326,4 on olnud. Lepal 322,7. 4 kilti tunnis kiiruse vahe. Päris suur vahe tegelikult. Pärnal on üldse 330. Kõige suurem tippkiirus üldse. Ai, Murul on 331 olnud. Pärn ikka juhib. Ta ei oska võtta. Jah, ja sein ei suuda ka enam väga lähemale tulla, aga lihtsalt seda sellepärast, et peab ka lepa ees kohta kaitsma. Kas sa oskad öelda, millal Pärn pitis käis? Ei mäleta. Okei, ma vaatan ise, siis 12. ringil käis pitis. Ehk siis... Hea, sul on jumal hea selle mängu sises infoga vaadata. Ma ise ei hakka seda kaamert vaata vahepeal ära lülitama siit. Jah. No mingi viie ringi pärast eks tõeb boksi. Kui tõenäoline. Aga näen jälle, lepa mingi kolmanda sektoril lihtsalt vajub tagasi. Võibolla tal on seal aerodünaamiliselt pärast neid kontakte midagi kannatada saanud ja on tippu vähemaks saanud. Ja lihtsalt siis loodan, kirget aeglasem. Loodan, et tal boost on ikka 4, et mul siin hooaja alguses oli vist... Bahreinis oli selline käss, et ma unustasin boosti ühe peale alguses mingi esimest kolm ringi. Ja siis ma olen põhimõtteliselt nagu vettel täna mingi, et noh. Ära mulle midagi spoili, ma vaatan kordust. Okei. Eile jõud, sa ei oleski 8 hommikul magama minnud, nii et. Nata, kui sa kell 8 oleksid magama, sa oleksid täna siis kell 8 magama? Noh, täna, jah. Start algaski kell 8. Jah, ma ei nii väsin, ma ei jõudnud. Ja kui nüüd on jälle sein Pärnale vaikselt lähemal astumas. Pärna softid hakkavad ja vaikselt, kui 12. ringil pitis käis, 10 ringil juba sõidetud. Isa asja on see, et Pärn on liidri kohal. Teine asja on see, et kui ta tahab selle säilitada, peab oskama selle seda kõik kontrollida. Säilitama vahet samal ajal refi säästma ja kulutama täpselt nii palju, kui on vaja. Kas või kütus säästa näiteks praegu saab seda teha. Kui keegi siin selle boostiga mängib, tulebki bitte rega. Pärn on bittis. Nii palju siis sellest viiest ringist, et tuli järgmise ringil boksiga. Teine lepa juba möödas. Hakkab muru. Hakkab mööda. Reemetsete jääb kindlasti. Pärin isegi murust väga kaugele jää selle pitstoppiga. Muru on meil nüüd meedidega ka igatahes. Lepa on jälle seinale siin essidest, tuleb päris lähedal, ikka alla sekundi on vahe. Huvitab, mitu ringi Laanele täna sisse saab, noh. Jälle sõidab. Ta sõidab, jah. Vahepeal käib, võtab kohvi või midagi ja siis... Jah, ma ise tegin ka kohvi see vahepeal. Rohkem kohvi ei olge juba pärast õhtile ei magama. Ma tööpäev ikkagi. Ma niiku nii ei jää magama, siis kui et kassil on jooksu aeg ja siis ta mingi mõllab öösel nii hullut, et üldse magada ei saa. Jah, mul ühtegi looma ei ole. See eest on see Volkswagen Golf. Eks see turbo diisel. Meil on näiteks öelda, et täitsa hea auto on. Selle kiibi tuuninguga, chipiga. Tõmbab 90 kilovatti välja ja masin on nii kerge, et päris mul isegi kolmandaga tõmbab vahepeal. Reemets katkes, mis asja? Just on see juhtunud. Smutse otsa. Ta on lihtsalt ära kokku on. Kui on net siis või? Ma eeldan ka, jah. Täiesti poole sõidu pealt lihtsalt ära kadun. Igatahes ma loodan, et ta teab, et ta saab tagasi liituda. Lepa jäi seinas kuidagi nii kaugele, mis juhtus? Käis seinas. Ja lepa teinud on. Kas keegi kodus, kõrval keegi segas või? DRS on lahti teinud. Aga ikkagi nagu väga veid, et... Ta nagu... Ma ei tea.
ERS ei eksinud siis, jah? Isegi tulnukad eksivad. Terve ringi peab nüüd läbima siis ilma esitiivata. Vaatame, mis aega see pärn teeb siin, kas ta põjab muru kinni või mitte. Kui ta pole täisringi või sõitnud, nii et... Aga esimese sektori kaotab juba 40-ndik, mis ei ole väga hea näite. Pärn on murus selgelt, sellelt aeglasin praegu veel. Kuigi Pärnal on ju palju värskama treffid ja midagi kiirem treffid. See on juba kolmas softal, ta ei saa rohkem soft alla panna. Nüüd edaspidi on main kas med või hard. Kollane värv on lemmik värvladest, jah. Kuigi auto on üleni roheline. Jah, peaks hardteki tulema. Ja näiteks Juss on pankraate veel viimase ringi andmetel lähenemas. Päris oluliselt. Jah, 90-ndikku. Mujal... Jah, ei toimelt see mitte midagi. Anera teeb see mingid oma asju. Aga võitja siiski on viski, mis... Ei, no see on hea, et Sein võidab. Mis kui Pärn võidaks oleks ka hea, aga ma usun, et kui Seinal on siin täiesti tõenäoline, siis võid ka ära vormistada. Nii lepa sai liikuma või võtsi softit ka alla. 8 sõitit, siis sõit alles jäänud. Korralikult ikka. Mul on siuke tunne, et ma siis praegu üritan aru saada Pärna taktikas, nüüd on kolmas soft järjestikudal, on ju. Siis, mis ta teeb kaks meedstinti või? Ilmselt jah, sest tundub, et... Teab seda neli peatust, ta on päris palju kolm peatust, ma arvan, peaks olema selle rajal kõige kiirem formaat. Soft pidas seal 10 ringi vastu umbes, nii et meed siis umbes 15 võibolla. Reffi mõrva ja see rada kindlasti on, selles ei ole nagu mingi kahtlust. Pärna ja muru vahe on kuskil 2 sekundit. Selgelt on hetkel ikkagi lähenemas. Me tegi ka kiirema ringi, 36.093. Vaja varsti on 35 ka kätte saadud. Tervelt 1,7 sekki kiirem praegu. Järskus on ambus hoopis. Pärna kohti ikka väga hästi. No Pärn tundub, et ta mis siis iga harjutanud siin, kuigi ta oli siin ka kuttimise äärel vahepeal, aga no näed ikka sõidab ja täitsa kiiresti sõidab, kiire mees rajal jätta. Nii, Lepal on põhimõtteliselt, Lepal on ikka kõvasti aega tagasi sõita, et siin jälle poodiumi konkurentsi sattuda. Ja kui ta juba kellegi siin konkurentsi sattub, siis siin on üldse terve top 3 lahutub ja 10 sekundit isegi vähem. See on isegi täiesti üllatav. Juss juba parsti ja pankrootav eksis. Juss on vahedal sabas. Võtta jah. Täiesti õigest öeldakse, et soft ja raske auto palevas kõige parem variant. Siin rajal, kus juures võib selle täitsa tõsi ka raskema autoga, see soft kõrveb siin ka väga kiiresti ära. Aga tunde poolest on Pärnal täna terve päev suhtsikene sama tunne masinaga, kui ta nüüd lõpus sõidab meedidega. Selles mõttes, et kui masin on raskema, sul on softi tal, siis on masin libe, sest on raske enne. Pärast on sul kõvem reffisegu ja siis on jälle ikkagi masin suht sama libe, nagu lihtsalt reffisegu on natuke vähem pidavust andnud. Kui väga libelat autot tahta, siis ma proovisin haardi täispaagiga, see ei töötud üldse. No see on kindel arusaadav ka. Et jah, mõnes mõttes kaju, et keegi nagu haardi ei kasuta, et kuigi seda reffe nagu muudeti vaata kanadaks, aga siis see väga nagu midagi ei muutnud. Kris jah, Indra Kremelt sain mulle ka teada, et oligi connection lossless. Kaldus ühendas lamper.
võib-olla mingi packet loss või midagi tekkis seal. Äkki teeme see pakkajalt või mis iganes. Ma mul stream endal lahti ei ole, et kas sul on Pärn ja Muru pildis või? Mul on Juss ja Pankraatu pildis. Aga Pärn ja Muru on jah, väga lähedal. Kaks tuot praegu. Mis on iseenesest suht tore, et meil on pool võistlusmaad on läbi ja meil on kaks võitlust vaare isegi olemas. Tavaliselt siin võistluse keskel nagu ei juhtu midagi. Jah, aga praegu on Pärn väga muru tuules, kus läheb 130 terri proovima. Läheb. Siis poolt läheb ka ikka. Oleks võinud minna. Puges ikka jõles püksi, aga sellegi pole siin aru saadav ka. Sellise kiirusega sealt läbi minna külge kõrval on ikka väga arvamuste manööver. Kumbki osapool peab järgi andma, kui kumbki järgi anna, siis... Okei, nüüd läheb mööda DRS-iga. Väga tõenäoliselt, jah. Murul ei ole ka ref, et vastu asuda. Muru sai väga halvasti viimasest kurvist välja. Väga lihtne möödasõit. Igor ise Reemet selle lasega tagasi liitud, üritas liituda, aga... Nii et siis teine ja kolmas koht üldtabelis saavad 0 punkti. Vist. Oota, ma ei saa tõru, mis ütlesid. Noh, et Reemet see on hetkel teine, ma olen kolmas, et me vist punkti ei saa. Selles punkti ei saa, jah. Laanele jälle. Skoorib. Pitis, ma ei saa aru, mis ta tab teha vormeli boksi peatust rekordit. No jah, skoorib punkte. Vist mingit limiit ei ole, et umbes, et kui sa üle 10 ringi kaotad, siis punkte ei saa. 75 prosse tuleb ära läbi tükki, selles suhtes. Okei, huvitav palju see on. 50-70 prosse näiteks, 75 prosse palju see on. Matemaatik on väga viletas, 10 ringi või? Põhimõtteliselt 11 ringi maa, siis oi, muru eksib, siis 130 terris. Mõnda täna... 11 ringi. Jah. 11 ringi on täitsa reaalne tegelikult. Ja muru on nüüd pitis meil juba. 30... Oi! Mis asja! Ikka väga hilise pidurdasega julgevad neil inimesed siia pitti tulla. Mina olin küll alati natuke ettevaatlik, kui ma mäletan, kui ma sõitsin. Ma alati näiteks ei arvutanud täpselt ka... Noh, meil muidugi mootoririkked siin ei satu, aga... Aga... Ma mäletan, kui tegid mingi testi sõidud ja asjad läbi ja vaatsid, aha, radikas sobib 4 on ja näiteks terveks sõiduks, siis iga kord, kui sõid talgus, ma panin 5 hoopis. Juss on seinas. Juss on katkestunud. Parkis ära ennast lõusti. Mis ta on sõitnud üle Pankraatovi ja lennand. See on otseses mõttes lennand seina ja väga... See läheb küll hooja kukku. Pankraatov on nii-öelda läägand, on nagu ära katkend korraks. Ja siis on Joss lihtsalt tõusnud väga suurde õhulendu. Täiesti veider asi on see ikka. Loodame, et Joss ikka on elus. Pärast sellist matse. Jah, see on täpselt samas kurvus, kus Bianchi välja lendas, nii et noh. Jah. Eks järgmisel etapil näha ole, et kui ta ilmus, siis on teada, et mees ei survivinud. Suht õnnet olukord ikkagi. Pankraatum niimoodi läega peal, siis üldse pankraatum sisse. Jah, ja Pankraatumil vist on kõik korras. Jah. Kõik detailid, kõik küllest. Väga, väga jama. Üks inimene läägab eest, teine siit ja kannatab selle eest. Ta on. Aga Pärn on igates seina kohe kinni püüdmas. Täiesti uskumatu. Selles suhtes, et no midagi see on kõik jällegi refi teile. Sest vaata, mis ringil Pärn pitis käis, sa saad väga hästi vaadata. 22, sest oli. No, ütleme nii, et hakkab eluiga vaikselt otsa saama. Aga nüüd on see, et pärast lõpus on need mehed kiiremate refisegudega.
sõitmas kui Pärn . No, sein või ei ole . tuure vist vahepeal vist . Sein ei ole ju softi kasutanud siiamaani . ei ole jah . see on tal kolmas meed hoopis . aga ühe korra on pitiski , teine meed stint on tal järjest . huvitav , kas Simtekil on ka mingi vanusepiirang või ? ma vaatan , et peasponsor on Jack Daniels , vaata ja siis FS , päris FS on see Martini Williams , et seal on mingi 25 , et . et üks seti peab vähemalt vanem olema kui 25 eluaastat ah, . jajah , arusaadav jah , saan aru , kui sa riid . päris noored inimesed vist ei saa seal Simtekis sõita . jah . ega neil ongi seal vaata joogitopsid , mis on seal Red Bull , no Red Bull ja Jack Danieli logodega autodel loomulikult Jack Daniel seal . võib-olla Lepal sai täna liiga palju Jack Danielit . jah . Räämet seal ka selgelt nii palju , et lausa connection lost tekkis lihtsalt . täpselt . ühendus katkes ära kohe . aga Pärn on nüüd alla sekundi kaugusel juba seinast ja põhimõtteliselt ta peab selle möödasõidu tegema mingi kahe ringi jooksul , siis on juba soft suht kaputamadega . kuigi seinal on ka ikkagi päris kulunud rehvi talv , nii et igal juhul vist peaks praegu Pärn suht üle olema sellest . sein käis pitis 16. ringil . 15 ringi on juba nendega olnud . võimalik , et siit tuleb nüüd kaks softi  täiesti arvan , et sihuke taktika oleks tal täiesti mõistlik teha ka täna . kolm peatust . tal peaks rehvid sealt läbi olema seinal . Artel on kaks softi , kaks meedi täna ja kolm peatust . nüüd läheb Pärmist mööda ka , ma arvan , vaatame , kas ta läheb 130 R-i nüüd proovima . Pärm võiks ikkagi ära teha selle jah , selle mõõdusõidu . aga tippu üldse ei ole , sein läheb ees ära . ikka selgelt hiljem hakkab Pärn pidurdama ka , ta saab esimeses kurvi väga hästi sööstma minna . Ken DRS-iga peaks saama küll . väga lihtsasti , nüüd juba DRS-i võlu ja . kuigi isegi päris hästi püsib siin veel sein külje peal . aga noh , peab ta hakkab lihtsalt väga palju parem seda piduripedaali mulju mõtkema . jaa , aga seinal pole kõik kadunud , selles mõttes , et kuna ta võtab softid viimaseks paariks stindiks , siis ta peaks siit teoreetiliselt olema kiirem . teoreetiliselt peaks tulema praegu sein selle ringi lõppedes pitti , siis tal on 2 × 10 ringi softidega sõita . täiesti stabiilne taktika minu meelest . et siis vaata , nüüd ta nagu rajapositsiooni on praegu ära kaotanud , aga ta saab siis veel nii-öelda nagu undercut ida ka . täpselt . jah , siin öeldakse Twitch'i chat'is ka , et tänane päev on küll aad . üsna veider värk on küll siin jah . 4 sõitu katkestanud , 6 on lõpetamas hetkel . no ma ei tea , see loonel , mida iganes ta teeb . oska ju kommenteerida seda  reedab mõnusat aega . vaata , kas seal Reemetsa katkestamise põhjuseks näitab ka mingit asja , mingi suspension või midagi sellist . ei , lihtsalt DNF . et ei oska öelda . ja aga vaatame nüüd , sirgel praegu peaks sein veel saama DRS-i , täpselt nii . DRS lahti  teame , et seinal on päris hea tipp . sein imeb päris korralikult . päris jõudsalt tuleb lähemale , aga noh , väga pole midagi teha . ja seinasõidujoont jälgides ma vaatan , mees pöörab rooli nagu peab , selles suhtes , et ei keera nagu rooli üle . vaatame näiteks korraks Pärna sõidu , kuidas tema rool käib . ka suht ikka . mitte just kõige hullem . aga seinal , kui jälgida , siis seina rool käib käes väga rahulikult .
sealt tuleb ka nagu see sujuvam sõidujoon, et nüüd kui sinna natukene seda äkilisust lõpust on tekib ka juurde, siis tuleb, on tegemist päris kiire sõidumehega. Vaatame näiteks, mis Lepa teeb. Lepa on vaps ja palju aega tagasi sõitnud. Vahe, ta oli ju, ta oli 50 sekundit maas vist liidrist või? Nüüd on 33 sekundit. Ei oska üldse tegelikult öelda. Ainult, et vist on tal pit veel kõlastamata. Muruga tulevad suht võrdselt. Viimane ring oli 36-6 mõlema. Sein ei tule boksi, väga huvitav. Ta tahab teha mingi viimased 15 ringi softi tega või? Teeb kaks peatust täna või? Üritab selle peale minna. See on päris suure loto peale minek. Aaret Pacey poolest juba ma arvan, et ta oleks võimeline ka edestama seina. Nüüd see tärb see Pärna. Lepa on pitis nüüd. Pärn viis ringi veel vastu peab, siis... Siis ta tuleb ka vist veel üle võrra ainult boksi. Nüüd on mead softidega ja mingi 12 ringi välja pikistab küll, et chatis ka öeldakse seda. Serb seda, et Sein peaks siit nende refidega tegema veel ikka päris mitu head ringe. No nüüd järgmine ring tuleb üsna kiire, ütleme nii, Lepal. Ilmselt. Värsked softid on alla. Jah. Aga tõesti, jah, selles mõttes huvitav on ikkagi mõelda sõit, et vähesus on praegu päris aktuaalne probleem küll. Aga isegi sõidu keskosas on tõesti meil ka põnevasti pingata olnud, et päris huvitav värk ikka. Jah, nagu ma kirjutasin chatis ka seda selle kohta, nagu, et järgmiseks aastaks võibolla peaks ikkagi tegema ainult ühe sarja, mitte kaks sarja, et noh. Ei no siin oli alguses oli lihtsalt FX Creed oli full, GP2 oli ka full. Aga lihtsalt noh, nii paljud löövad käega, nagu sinagi täna lõpuks ei viitsa täna. Nojah, siis selles mõttes, et vaata, kui sul kui sul on nagu sit sõita, kui sul on ebamugav, kui sa ei tunne, et sa nagu et sa nagu naudid sõitmist, siis sa nagu ei viitsi sõita, vähemalt mina ei viitsi, et selles suhtes, et peab rohkem testima, aga noh, aega ei ole selle jaoks, aga igeras jah, Sein käis meil ka pitis ära, ilusti jäi piltega praegu, ja uuesti meedid tekitab mulle päris palju küsimusi. Kas Ta ei ole ju softi kasutanud. Minu arvus ka mitte. Eks siis see on tal kolmas meede. Jah. Aga kahte refise kuuleb kasutama. Jah. Üli veide taktika minu mõnest nagu väga halb. See on väga veidri, jah. Ma tegi kosta selle peale. Võibolla mees on nii elevil, et ta on teine või kolmas hetkel, et unustas ära teatud reegid. Unustas vahetada seda refekki pitti minnes. Jah, võib täitsa olla. Samas mina seda ja äkki ta teeb siit jälle mingi... Kus ta võib teha siin? 10 ringi ja siis kritab softid äkki või? No jah, aga see on mõtetu selles mõttes, et sa oleks saanud softiga ka 10 ringi teha ja siis uuesti 10 softiga. No, selles mõttes väga vale valik küll, aga noh, selles mõttes, mis on kindel on see, et ta saab täie jõuga täristada praegu nüüd kiire teinga. No ma ei tea, minu mäletmis mõelda, et all ei ole soft all olnud. Et just ei oskagi midagi selle taktika suhtes kommenteerida praegu. Samamoodi ka Pärna taktika kohta, ma ei oska midagi väelda siin. Pärna käis 22 ringil pitis, on ju. Jep. Lepat midagi kiirem ring ka tulnud vahepeal. Aga jah, Pärn... Vops, jää, noh.
14 ringi nende rehvidega siin tiirutanud juba. Aga varsti pitti tuleb, ma arvan. Praegu nüüd on veel, kui Pärn käiks pitis, jääks ta seina ette. Aga üks ring veel ja siis ma arvan, et juba sein pääseb temast ette. Nüüd on see staadium, kus mitte midagi ei toimu. Kohe hakkab toimuma. Pärnal on võimalik panna meedid alla ja lõppena sõita. Aga sein peab veel pitis käima. Nii et terve boksi peatus on vaja seinal nüüd taga. No ikka ma ei saa aru, mis ta tegi. Tulebki Pärn pitter, aga... Isegi päris täpselt prognoosi sinna. Ja ma tõesti mind huvitaks pärast sõitu küsida, nagu, et mis nagu... Mis mõte seal oli panna meedid uuesti alla? Ei, peab lihtsalt vaatama, kus tuleb sein meil. Ei, sein ei jõua tarnima pilust ette. Jah, väga õige raal läks Pärn pitti. Nüüd on asja tehtud ka minu mõelest. Tundub, et seda siin Pärnase võit ka nüüd ära vormistatud. Meedid on ilusti all. Aga veidral viisil on see ära vormistatud, aga vaaks maha jääja oli päris lähedus Pankratov. Laanela, võiks Verstappenit teha. Ai, see on Pankratov. Jah. Okei. Selles mõttes, et... Huvitav, kas murul on meil soft alles? Murul on olnud kaks peatust. Meed oli, tal on üks soft alles. Okei. Okay. Muru eksib ka midagi. Kohe. Sümboolselt. Ai, samas ai. Samas kohas. Siit läheb väga kallis aeg kaatsi praegu. Näiteks sellise spinniga ma ise kaatsin kuskil 15% refidest kohe. Sellega on kohe kogu stint ongi lihtsalt ära rikutud. Aga noh, tal boksi kutse nagu inima arvun on juba võibolla isegi teile saaretud ja tuleb ka meedidega lõpuneki. Ei hakka väga hullu parema vaatama. Ei tulegi pitti. Üllatav isegi. Kaotab igasugus väga suurel määral praegu ikkagi tempot selle arvelt. Esiteks ref kestab ta nüüd ju palju vähem. Ja ta liigub ka aegasema. Plus peale spinni ja refid lähevad midagi natuke loperguses ka, eriti need, kellel force feedback peal on, siis vibratsioon kukub päris häiriv olema. Päris hullult häiris, kus see oles on. No täpselt. Aktiivselt pidevalt vibreerib, et tekitab omakorda lärmi ka veel, et ei kuule käiki vahetada. Ma vaatan siin, kas Leppal on huvitav võimalustel võita. Ta on praegu 16 sekundit, ei 22 sekundit maas. Viimane ring oli seinast pooltest sekundit kiirem näitab. Oota, Leppal on softi tal, ma arvan, ta tuleb veel pitti ka, ma kardan. Vaata, mis ring käis Leppa pitti see? Esikolmikut lahutab hetkel 5 sekundit ega tähes. Mingi kahtele tunne, et Leppa lõpuks ikkagi võidab. No, seinastega ta sette pääseb kindlasti, ma tunnen. Jah, meilmest küll. Aga Pärnast ma ei tea, kas ta saab mööda. Murust tõenäoliselt küll. Palju veel lõpuni on see mingi 16 ringi. No, kui ta võtab pooltest sekundit ringi peale, siis... Mis ta on siis? Matemaatik üldse ei tõeta praegu. Aga see pühapäeva õhtu ka. Nad ole vajatud selja taga. Pole mingi 4 aastat matemaatika üles on nüüd lahendanud. Ja siin ainult lõpid jooksevadki kogu aeg, nii et... Jaa. Silme eest tõtub kirjuks. Nii, Pärna ja Muru vahe on nüüd alla 2 sekundi juba. Aga jah. Murult kindlasti boksi tulekud on veel. Ja vist üritab mingi üks või kaks ringi veel ära venitada ja teeb softidega siis grand finaale nii-öelda. Kuule, sa peaks küll juba kohvi tegema. Sa puni peale.
Et tegelikult ei ole mitte mingi tund praegu sellepärast, et pole halli aimugi, mis asja need mehed taktikalist teevad. Mida teeb Sein? Mida, mis? Pärna taktikas ma sain lõpuks aru. Mida nüüd muru teeb? Tundub vist, et venitab siit softidega välja ja siis kui kiiresti ta uuesti softidega on, kui ta nendega värsket tuleb. Ta võib päris mitu sekki ringile võtta küll. Ja ma panen 5 euri vahele, et Pärna ei tule boksi. Ei tule boksi? Ei tulegi? Ei. Kindlasti, 18 ringi meediudega pole mingit kahtlust, teeb ilust ära. Jep. Nüüd. Pigem ongi just see küsimus, et kas nüüd muru tuleb softidega järgi tagasi. Jusul. Tal on praegu rajapositsioon ka olemas. Ja Pärn nende meediadega on kindlasti kõvasti aegas. Lõpus nüüd, kui muru tuleb softidega. Lepa tuleb ka vist ühe korra veel boksi. Ma vaatasin, ta käis boksis 34. ringil. 19 ringi vastu pidada on päris... Ei, kindlasti tuleb boksi. Aga kahtleski. No ja siis juba 20 sekki seinaga vahet tagasi sõita. Viderab 17 sekki, seda on ka juba valdkond ikkagi liiga palju. No 13 ringi, pooltest sekki ringile näiteks, kui ta võttis. No viimane ring oli 70, kui kiirem näiteks. Ja murust oli üldse sekundi kiirem. No, muru on kõige kulunemate refidega ka hetkel. Et noh, isenesest väga nagu võimatu missioon ei ole, aga raske. Igatahes Pärn on hetkel kruisimas oma esimese etappi võidu poole. No sõiti oli siin motivatsiooni poolest suht allandmas. Ma arvan, et see nüüd kõvasti motiveerib. Ma arvan jah, et nüüd järgmistel viimastel etappidel siin näeb 1000 ringi testi. Esiteks ja teiseks ma arvan, et tuleb ka kiirust rohkem, sellepärast, et tihti ongi vaja lihtsalt mingit head lõpetamist, mis siis sõitile endale tekitab selle motivatsiooni, et ma saaks nii ka hakkama, ma võin nii kiirega olla. Ja siis sõitja ei anna ennem alla, kui ta saavutab selle taseme kätte, mis teile näiteks eelneval etappil oli. Ja sükkene mentaalne mingi sükkene värk, kuidas lihtsalt inimene ise ennast hakkab pushima kaugemale. Sõites, kui sa igakord lõpetad kuski 10. Kohal, siis sa alati pingutagi nii palju, et sa lõpetas 10. Kohal, võibolla kõrgemal. Ja kui üks hetk lõpetad 5. 4. Kohal, siis mõtlen, et kurat, teine kord võiks veel. No jah, vaata, see ongi see, mis mul hooaja alguses oli. Ma lõpetasin alati teisel kohal, et siis ei olnudki nagu motivatsiooni enam väga sõita, sest sa teadsid, et teine koht tuleb. Nagu nii, et mis ma ikka tulen sinna. Jah, kuigi nüüd isegi Reemes näiteks on oo üles saanud, tema suudaks kohtuda. Noh, selles suhtes, et teiste nagu õnnetust üle ei ole hea rõõmustada, aga noh, vähemalt nüüd see võitus teise koha üle on ikkagi nagu aktuaalne, et noh, Reemets siis on punkti juurde, et see vahe on päris väike. Jah, aga ma nüüd segan su juttu korra sellepärast, et meil on top 3 sekundi sees hetkel. Nagu täiesti, meil on 7 sõitjat rajal. Kellest 6 reaalselt on üldse midagi sõitmas siin praegu veel. Ja top 3 on sekundi sees. Mul on selle veel põnema muudis. Elari Tönström on bitis praegu. Jep, seda meneme nii. Pärn on päris lähedal, tuules praegu. Kas 130 nüüd vist läheb küll, ma arvan, proovim refeelis on ka nii hea. Aga ei julge. Sein on nüüd hoopis nii lähedal. Praegu hoopis Pärn kaotab võibolla seinale koha selle järel. Kes see täna võidab, ma ei tea. Oi, kui hea manöövr tegelikult. Aga Pärn tõmmas ukse kinni ka. Oleks Sein üritanud seal noolid, oleks praegu Pärn peal keelanud lihtsalt. Vaatame nüüd, kuidas need DRS-id... Tulebki muru pitti praegu. Aga tänu sellele on Sein Pärna kinni püüdnud. Aga Seinal on üks peatus vaja veel teha, aga ta peab saama Pärnast mööda lihtsalt selle pärast. Et kui ta läheb käib pitis ära, siis mine seda jääki, ta suudab siin lõpus nende softidega väga kiiret tempot teha. Nii, Lepa on kolmas. Laanele räägib, et üritan nüüd paar kiiret teha. Tänud, jah, Laanele. Kus see vale nime või? Laanele, jah, ei tea. Igatahes, kes see võidab täna?
Siin ma olin 10 ringi lõpuni jäänud. Ma arvan, Pärn võidab. Päris igav pett, ütleme niimoodi, siis Pärn on nagu kõige tõenäolisem ka, kes võiks võita. Jaa, aga noh. Ma ütlen, et Lepa võidab. Lepa on kolmas hetkel, aga noh, peatust on tegemata veel. See oleks tase. Aga oskad sõida, et kas meil nagu siin sarjas turvaautot ei olegi, et ma pole ühtegi võida näinud turvaautot? Tegelikult on see enabled, aga F1 pole seda turvaautot veel kordagi sattunud ja meil nüüd seal GTS sattus korraks turvaauto rajale ja see oli selle maansus. See oli ka veits veider olukord. Okei, seil läheb mööda. See on naaliselt küll, jah, DRS-iga tipkiirus seal mehel ka on ja sisekurvist päris palju kiirust oli, et enne pidurduse maad oli ees juba. Ta ilusti veel ette ka minna, et uks kinni kindlasti panna. Seinal on ikka päris hea setup tegelikult. Tundub nii. No Lepa ju ka siin jagas oma seal, et mine tea, äkki sein jätaks uudis ka kiiresti veel seal midagi. Endaga järgi ära timmida või... Kuigi ma tean, et sein on sõite, kes testib ka praegu väga kõvasti veel, mis muidugi uuemal sõitel loomulikult on ka vaja teha. Eks tal jah, seda motivatsiooni on rohkem võibolla. Jaa. No uustulnukatel alati on rohkem motivatsiooni, on alati kõrgemale pürgida. Aga need, kes on mul... kõrgele pürginud ja nad sinna kõrgele ei saa, siis nad ei viitsi enam sõita. Jah, et mul ka siin esimesed 4 aastatest oli motivatsiooni kõrgelt palju. No minagi ja. Siin, mis meil oli aastast 2006 vist väga aktiivselt siin rohkem süvenesin sellesse alasse. Mingi 2010-st ma juba olin mingi, et suht meh, et kas viitsin või ei viitsi ja lõpetsin. 2014 oli vist minu viimane Grand Prix. Välja arvatud nüüd siin, mis ma vahepeal üritasin seal sõita seda. Välisma sarja. Pauku sain ja refid kohe ära küpsetasin. Iga taes seinal praegu tuleb kõvasti edu kasvatada. Ma arvan, et mingi 2 ringi veel nende meedide kondal mõteti, siis softid olla 8 kiiret ringi. Tõrvaka praegu üle õla vaatab seda kriidi, mis meil praegu koos on ja lihtsalt tõpult, what the fuck. Sest see rivistus praegu siin on ikka väga, väga teistsugune, ütleme nii. Lepa on kolmas, muru neljas, esimene on sein ja Pärn on teine. Nagu, ma ei oleks siis iga osad arvata, et ma võiks täna midagi sellist. Ja nii, Lepa on ka pitis nüüd. Kes kolmas softist, jah? Jah, ma arvan ka. Aga ikkagi Lepa oli suht optimistlik pakkumine võidu. Ma võin seda jah, sulle vägagi kinnitada, et oli väga optimistlik pakkumine. 9 ringi ja 30 sekundit ja peale veel isegi. No, miks ka mitte? Jah, miks mitte? Mainitsin igast tulnukaid ja asju, mida sa tea. Jah. Äkki tal toida annab hoob soogu juurde. No, ta sõidab ju kallas masinaga. Oi, sein natuke punnitas kaasiga siin üle. Kõige libisemine sattus. Kui ma just arutasin välja, et 75% on umbes 40 ringi. Ehk siis Laanele kaotab praegu 13 ringi, ehk siis põhimõtteliselt kui ta lõpul ei tuletas. Täpselt graafikus. Ta ei saa punkte siis põhimõtteliselt. Ei, kui ta on nüüd rohkem kui 13 ringi maas, siis ta ei saa punkte. No ilmselt see tuleb jah, rohkem. See 75 prosse peaks olema jah, 13, 53, kui me ei eksi. Jah. Ma olen väga halb numbritega küll, aga noh. Ma ei viitsi praegu kalkulaatorit kuskilt otsima hakata. Ma olen kraatav, on siin siniste lippudega, aga ei lase mööda. Ma läks pitti ära. No jah. Kes see seal tagadal oli? Muru vist või? Mhm. Muru ütleb sama, mida ütles Vettel, et Alonso ei ole pedrad enda. Või kuidas ütleski. Täna sõitu pole vaadanud jah, nii et on mida vaadata või? Nii palju ma võin küsida. Ei ole. Ei ole? Ei ole. Noh, kuna nagu sõs mõttes, et kuna ma ise toetan Vettelit, siis minu jaoks, noh, oli ka midagi. Ikka oli vaadata küll, jah, aga... No. Ma võtta nagu lahinguid mingi põnevusi või mingid matkud. Ei, seda, noh, natuke. Aga kuna see vaata, et tõrti selle musta õhu efekt on nii suur praegu, siis raske on neil mööda sõita.
Ja minu isiklik arvamus on see, et nendele praegustele masinatele võiks chipa krottida nõukest asja juurde nagu ground effect. Nagu mitte väga suurel määral natukene ja see DRS ära likvideerida. Siis oleks vapsi enn Audi oleks võrmeli selkis. Pole vaja olla mingi insener, et võiks nagu minna lihtsalt kahekesi sinna FIA-sse öelda, et tavai, et pange mingi ground effect juurde. No ongi, selles mõttes nüüd peab panema seda väga suurel määral, neid saab ju ka nagu pingida, et kui palju, mis efektid nagu avaldab, et siis oleks nagu kohe see probleem likvideeritud, aga ei nad toppivad sinna hoopis mingi kõredi sussid ja katted sinna katusele peale ja rikkuvad kõik ära. Ja mingi dinosauruse soomused, mis nad panevad sinna. Mis see Force Indel võtta oli see pikk riva, mis nad praegu on. No ja Shark Finnid ja asjad, need on ka nii koledad. Aga see on lihtsalt sellepärast, et see vormeli management ei osanud midagi reguleerida, et sõitud saaksid. Noh, ta ei oskanud seadusi veel nii kiiresti paika panna need uute autodega, et jäeti see avatud, see, et saab sinna Shark Finne panna. Aga järgmiseks hooajaks muudetakse reeglid jälle, et noh, Shark Finne keelatakse ära. Ja... Ei, see minu mõelest ei keelata. Keelatakse, aga nad keelatakse niimoodi, et mingisugune pisikene mingil määral võib seda jääda ja lubatakse tagatiiba natuke rohkem reguleerida, nagu sinna igast asju juurde lisada. Niimoodi, et tava annaks ikkagi selle sama efekti välja, et tagaosa oleks ikkagi stabiilsem. Sest... Aga samas meil tuleb siis halo, mida ma üldse ei salli nagu. See on mõelmest nii mõtetu asi, et... Absolut. Hästi mõtetu. See on lihtsalt nii kole. Nõus, see, minu arvast, minu isiklik arvamus on see, et ta teeb seda sporti ohtlikumaks. Jep. Et okei, reaalselt, kui palju on viimane olukord, kus reaalselt keegi rattaga pikki pead sai, oli ju 2012 seal, mis raja nimi oli, arvatagi, mingi B-tähega, mingi rada oli. Branch Hatch vist, jah, täpselt. Pärn eksis natuke viimases kurvuses. Aga et seal oli see vormel 2 vist, kolmisega. Kus reaalselt sai sõiti rattaga pikki pead, siis suri ära, nii okei, on ju. See on üks incident mingi viimases 20 aastas selle. Okei, massa see vedruga pekki pead, okei, on ju, oli ka out mõnda aega, aga see on nagu nii väike šants. Igame on just see, et kui sõite paneb seina, on ju, kujuta ette, nüüd näiteks, missugust materjalist on tehtud on, kui vormel käib üle katus ja see deformeerub sõitele vastu kiivrit, hakkab suruma, see on veel ohtlikum. Täpselt. Näiteks, kujuta ette, see õnnetus, mis Alonso juhtes 2016 seal Austraalias, on ju. Noh, kujuta ette, kui selle oleks Halo olnud, ta poleks saanud see, et isegi välja võib-olla ronida. Masin oli nii deformeerunud lihtsalt. Aga jah. Kui nii edasi läheb, siis muru püüab pärna kinni. Seda on 2 sekki ringi peale kiirem ja meil on 7 ringi lõpune. Jep. Vahe on just 6 sekki. Muru taktikas praegu tundub, et täitsa isegi töötab. Ma arvan, et ta isegi sõidaks võidu peale, kui tal oleks üks pool spin tegemata jäänud. Ja see on kurvis juhtus. Siis sealt mingi 4 sekki, 5 sekki ikka kautsi läks. Oleks varsti tuules juba. Kui oleks see tulemat jah. Võibolla tõesti, kas, ma ei tea, kas Sein siis esimesest Indiel kasutas softa või? Noh, ma ei kand tähele seda. Aga tundub, et ta nagu boksi ei tulegi. Ma ei tea, kas mul on ka midagi ridada vahele jäänud. Ma ei tea, kui keegi chatist oska kohda. Keegi pani chat, kes meil pealt vaata tõmmel, aga keegi pani tähele, kas Sein on softid all olnud või mitte? Stardis oli ju... Jah, ei mäleta. Ma praegu see hetkel ütlen, kui te pitti ei tule, siis saamad kroonid te võitaks kindlasti, aga kindlasti vaatame üle, kas on ikka kaks refise kõrra kasutatud. Minu mälu igatahes pitti peale võib ka petta. Minu arust oli Stardis, alustas ka Sein meedidega ja on käinud meelid olnud siia mõni. Ja siis striimi ka tagasi kerida, et saaks üle kontrollida. Ai, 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 Sein lendab seina! Päriselt. Mis iganes kõik on nüüd läinud. Väga katki on masin tal. Ai, kui halvasti. Ütleme niimoodi, et kui ta nüüd ongi mõlemad refise kui tal olda, siis tema esimene etappi võit on 100% tema enda poolt lihtsalt prügikasti visatud. Astra Turfil kiirendamine on see, mis on olnud see viga.
aga see tähendab seda, et võitis esikoha peale läheb päris põnevaks. Jah, seda kindlasti. Aga nagu Seiti peab olema ikka eriti julge, kui ta julgab siin sellel rohelisel alal, ehk aastal profil kaasi põhja mõljada. Läs piiras isegi. Nii kaiu. Nii kaiu lihtsalt. Siit on tal pikk peab. Vähemalt nüüd lähevad vist softid alla mehel, ma arvan. Üks paha mis. Aga see on nagu väike lootus. Jah. Ai, täitsa lõppeselt. Täiesti müstika. Hetkel on siis Pärn liider 5-sekundilise eduga. Aga siit ikka väga korraliku lennuga on muru lähemal aga kihutamas. Ja tal on küll aga seda softi, et sealt maksimum välja võtta. Nüüd ise asja on, jah, Sein lõpetab neljandana siis meil täna. Kindel poodium oli tal igates kindlasti soolas. Kui mitte isegi etappi võits, kui ta äkki kasutas softi. Ma minnast softi kasutan. Kas ta nüüd paneb softi talle? Jah, nüüd pani softi ka. Nii, neli ringi veel. 48 ringi läbit, 49 on praegu siis pool läbi juba. Rohkem kui pool isegi. Ja mu ikkagi kaks sekki kiireb ringi peale. Esimese sektoril pool sekundit juba kiirem. Nii, et sõikene tagaajavine hetkel on siin toimumas. Võt. Aga täiesti lõpp Sein tegi nii head sõita terve selle päeva jooksu siin. Ja lihtsalt mingi paar ringi enne lõppu lihtsalt kõik. Metsa keerata, no ma ei saa aru, nii kahja lihtsalt. Ja nüüd Otter viga ka. Aga muru tuleb ikka väga jõhkrat lähedele. Kui ta saab, kui ta püüab Pärna kinni, ma arvan, et isegi ei ole tal raske seda möödasõitu kui varmistada. Lihtsalt grippi eelis on nii suur. Ma ei tea, mis nende meeste tippkiirus erinev. Aga vaatame. Murul on 331,3, alt kõige kiirem Pärnal on 332. Suht võrdsed, jah. Aga noh, TRS tagab siin niigi ikkagi üle 10 kilometri tippkiirust juurde. Nii, 2 sekundit vahe juba. Täitsa lõpsid essidest tuleb ta kõige rohkem järgi vist. Jah, nüüd on kinni püüdnud põhimõtteliselt. Nüüd on põhimõtteliselt tuulekats kinni juba. Kas siit vist ei tulegi Pärnal selle esimest etappi võitma? Mitte vist, vaid suht kindlalt. Jah, juba nii lähedal muru, et siit nagu... Oi, jah. Ohoi! Äärpealt, kus tahad sisse pomp praegu? Base difference on ikka nii jõhk. Silmaga nähtav lihtsalt. Pärn nimelikult vändeldab, ma ei saa aru. Ja kas siin juba läheb mööda? Base series on nii suur rüsselt. Ei, no. Ma isenäisest ikka ei usu väga, et ta taab 130 tõrjus minna proovima seda, aga ei noh, jah. Hoog on ka juba niivõrd suurem, sest et kurvist välja kiirendus on palju kujuvam lihtsalt ja kiirub. Pärn saab TRS-i. Jaa, saab jälle kaitsta esikohta. Kuigi jah, nüüd siis viimase ringedel on siis liider muutunud ja ma isegi kui Pärn tuleb siin tuules TRS-iga lähemale, ta ei saa möödasõit ikkagi realiseerida, siis muru saab nii palju hiljem, mis see pidurid on. Ma arvan, mingi 50 meetrit hiljem on praegu muru pidurusmaalist selle RF-iga. Ja kurvi kiirus on ka selle võrra palju kõrgem. Lõpa vist järgi jõua. Ei, osu. 2 ringiga 11 sekki on veitsult top. Midagi noh, jälle sinu neid petta arvestades, siis mina sa tea. Ei no, kui Sein siin uhkes üksiduse Seina pani, mina tea, äkki muru ja Pärn teevad samamoodi. No täpselt. Kõige noh, murul palegi nüüd, mind on väike edu sees, nüüd võiks võtta kassi väga sujuvalt. Huvitav oleks teada, millal oli muru viimane võit. Oi jumal, see oli ka eelmine aast, eelmine aeg. Kuskil millalgi. Huvi pärast ootan. Igatahes, jah. Noh, nüüd võib juba lõpuks öelda, kes
kes on võitnud veel mingi 5 ringi tagasi, pole halli aimugi. Ja noh, Vaare Pärn on isegi selle teise kohaga ka väga rahul. Ma arvan jah, et... Sektoreid on Pärnul ikkagi väga viletsed, nii et tundub, et see meed on ära kulutatud. Viimane võit murul oli eelmine hooaeg Mehiko etapil. Ikka väga pikka aega tagasi. Ja see oli meil siis 30. oktoobril, ehk siis põhimõtteliselt aasta aega tagasi. Oli mööda panki peast. Tunned siin Evali ajal juba nii hästi vaata. Jah. Ma juba ise lülitan siia vaikselt ka teleka käima, aga pange paaks, kui natuke me striimi telekat kostas, siis mina pean täna kordust vaatama. No Leppa on ikka Pärnale, ikka päris lähedal tegelikult. Sa vaatad. Jah. Ossa maita. Siin võib ka veel midagi täiesti vabalt. Leppa võib ainult poodiumile siin jääda veel. Viimasele poodiumi kohale. Pärnal on need refid ikka over the cliff, noh. Lepal, ma tean, on kindlasti hetkel rohkem refi. Ta käis meil, mis see ring oli, mis ta pitis, käis mingi 40. Mis muruga? Muruga samal ajal. 44. 44. ringil, kes pitis. Jah. Nii et, ütleme nii, et taktikaliselt on siis Pärn täna kuskil paari ringiga mööda pannud. Oleks pidanud oma stinten natuke pikemaks venitama ja oleks kõik korras olnud. Et siin näiteks on see, et näiteks Andre kattima minnes lähed üks ring varem pitti ja või 2 ringi varem pitti plaanitusest. Ja lõpus ongi niimoodi vaata Pärn. Pärn. Pittusõksus. No miks? Väga. Väga huvi, väga imelik. Miks ta mööda asi? Või on kütusõks? Ei ole. Ei ole. Lihtsalt lasi mööda, võid sama. Ja tegemist on viimase ringiga. No ma oleks olnud Pärnale mingi päevasõitja auhinna, aga nüüd küll enam jääb. Jaa, kindlasti võtta. Ei, päevasõitja tänasel etapil on vaheldamatult kindlasti esiteks muru. Loomulikult, sest ta võitis minu prognoos. Ja ei saa ka välja jätta Lepassar, kes ka against all odds suutis ikkagi lõpuni tulla, kui ta oli toida ikka vastu peab midagi. Ja üllataja on siis Pärn. Nad on minu prognoosid. Aga noh, ei tea, minu jaoks on see imelik lõga niimoodi mõõda lasta. Seda küll jah, seda innesti. Oleks võinud siin veel fightida ikka küll. Võibolla tal on siis refid nii läbi, et ta lihtsalt ei suuda fightida. Et kui ta fightiks, siis tal läheks ref katki või midagi. No aga samas ikkagi, no nüüd on meil viimane ringi käsil, äkki ta oleks veel jõudnud vastu panu osutada. Lihtsalt käega lüüa on ka natukene nagu nukker vaatepilt. Jah. Võidusõit ei ole selline spordiala, kus annad arma intiimikaaslasele võid anda teed, aga konkurendile. Mulu tuleb võitjana, lihtsalt. Jah, tuleb üle finissioone ja on saanud siis oma selle hooaja esimese etapi võidu. Ja õnne. Isegi küllaltki puhta sõidu on siin täna ka kokku varvistanud enda jaoks. Teisena siis Lepassar, kes, no jah, tõesti tal ju ka siin igast jamasi sattus, aga sellegi poolest suutis tulla koju teisena. Tal oli ju vajabal, kes seinast täitsa ju. Ja Pärn ka kindlasti üllataja täna kolmas koht, hõivab siis viimase poodiumi koha, kõige madalam astmeselt. Ja no püüdugi tasub ka välja jätta tänasel õhtul Sein, kes tegi väga, väga, väga tublit sõitu. Kuigi nüüd noh, taktikaliselt küsimusi tekitas, aga ja teine küsimuse tekitaja oli see seinapane. Elas on mõni perekonnime vääriliselt, aga sellegi poolest tuleb ikkagi koju neljandana, et suutis mingitki kaotust tagasi võtta. But, ja veel samal ringil siis Ainsonu jäi veel ka Pankratov, Tõnström, ringi jagu maast, Laanela 13 ringi maast, nii et jääb lõpetanud nimekirja Laanela. Jääb. Jääb 13 ringi maast. Jah, aga punkte ei saa ju. Aga isegi... Ma arutasin, et see 75% on 40 ringi.
See päris karm, kui ta punkti ei saaks. Okei, okay. Igatus Pankraatov, ma usun ka, selle viienda kohaga on ka täna isegi täitsa rahul. Noh, midagi ei võtta siit. Juss Reemets, sina ise midagi ja Petta siit välja langesid. Aga vaatame, kas meil siin tuleb keegi ka mängite intervjuud andma meile. See ei võiks tulla, sest mind huvitab, kas ta oleks pidanud softid alla panema või ei oleks. Sest kui ta... Kui tal oli kõik kokk taktikaga, siis on küll kahju, et ta seina pani nii-öelda. Vaatame kohe, mis siivad. Kõik räägivad. Ja tahaks Pärnalt küsida, miks ta nagu loobus võitlusest, et ei olnud ju kõik all. Jah, intervju ootiruumi tuli meil Laanel, aga ma ei oska temalt kohe üldse mitte midagi küsida. Küsi, et... Läks minu. Temalt siis ei olegi küsi. Ta ei, jah. 40 ringi oli vaja läbida, ta läbis 39. Väga täpselt. Ma arvan, et ei Kristjan on keegi kindlasti, kes tahab tulla intervjuud andma. Vaatame. Tein on isegi meil olemas. Kas ta tuleb intervju ootruumi ka või? Kui tuleb, siis ma tean, et ta lihtsalt saab intervjuud andma. Võiks tulla. Võiks tulla. Niise ma kogun kuskilt suvaliselt siia ei röövi inimest, mitu inimene ehmub ära. Teised kolm lähevad Martinit jooma praegu. See ei saab rahulikult tulla ja rääkida. Nii, vaat. Kohe võtame siit siis Kristjan Seina siia. Raadastust Sein, Kristjan. No, alustame kohe sellest. Neljanda kohaga lõppformaadis jäid rahule. Ei. Kõige esimene küsimus tulebki sellest, et mis mõtted olid sinu boksi taktikaga seoses täna? Millal sa need softid alla kavatsesid kruttida? Siis kui ma kolmandat korda meediumid alla krutisin. Aha, unustasidki lihtsalt vahetada seda refi selle. Ja no põhimõtteliselt küll, no, siis ma mõtlesin, et okei, võtame siis niimoodi, et pushime täiega meediumiga. Ja mul oli põhimõtteliselt sisse tuleku ring põhimõtteliselt sellel hetkel, kui ma sinna piiridesse lendasin. Yeah. Ehk yeah. Siis mul oli, jah, softi vahetimise hetk oli põhimõtteliselt all. Jah, yeah, oleks sa lõpus siin midagi kaks softi teinud, siis oleks etappi võit ka olnud päris tõenäoline. Ei tea. Seal oli ikka tegelikult see boks oli päris pikk või ma ei kujuta ette, ma ei saanud siimu eest ära ka tegelikult. No värske ref, nagu me nägime siin, oli pärast kaks sekki per lap based difference, nii et... No jah, eks lõpus oleks olnud tiheri. Aga jah, läks nii nagu läks. Ma imestasin, et ma nii kiire olin meediumite, kui ma ei saanud aru. Oli. Tegelikult siim tundus nagu no, sama tempoga või natuke isegi aeglas, kui no, ma ei kujuta ette. Ja vist sirge peal ei olnud ka inimestel tippu või ma ei tea, mis teema sellega. Sul oli ikka päris nice setup, ma vaatasin sirge peal lihtsalt sõitsid kõikis mööda. Sirge peal oli, no jah, oli vaadatud peeglisse, siis vaatasid, et oh, lähevad väikseks täpiks kokku ära. See oli selles mõttes väga tore. Nii. Et noh, et setupiga ma sain nagu paika ise alguses muidugi ei mõelnud üldse, et midagi üldse sellist võib tulla, et mõtlesin, et joh, ei tea, et kui mingi 12-13 inimest tuleb, et siis ma olen mingi viimaste seas raudsel. Et see tulemuste näitamine võiks ikkagi olla siin. See, et mingi pimedas istud ja vaatad, et oh, kolme mehe kiiremad ringid on mingi, ma ei tea, mis ulme alien ajad, nii. Siis see on ikka päris sõike unusti mõtt. Võt, jah. Ei, no, ütleme niimoodi, et nüüd ma arvan, et elu lõppine on sul selgeks ära õpitud see, et astroturfile enam kaasi põhja ei mõlju, jah. Jah, ma seal kuidagi vajusin välja ja siis ma ei tea, mis ma seal mõtlesin. Juba seal sakerdasin tegelikult natuke selle boksi peatusega ka juba, nii et jah. Ja, no selge. Ja järgmiseks etapiks, mis siit veel omandanud oled? Mis on siit näiteks sellelt rajalt? Mis on järgmiseks etapiks? See on hea, et sa küsid. Kusa või? See on see Baku. Kota või? Mis Baku? Baku on hakkad sõitma või? Ei ole. Baku asemel oli Singapur. Mis asja te nüüd ajate? Baku asemel oli Singapur.
USA tuleb, jah. Okei. Kota. Võt, jah, selge. Igatahes, ma ei oskagi otsust rohkem midagi küsida. Selles mõttes taktikaliselt siin tegelikult sul oli päris hea taktika. Seda ma võin öelda küll. Jah, võtte oli hea, aga välja tuli halvasti. Ühe nuppu vajad selle taha jäi kõik. Põhimõtteliselt küll, jah. Ja vähe kaasi mõljumise. Jah, jah. Aga pole olla, kogemusi kindlasti järgmisest korraks ka. Nii. Seda kindlasti. Aitäh selle, Kristjan. Olgu, tšau. Nii. Ja nüüd võtame siia, võtaks, vaatame, kas Siim on ooteruumis. Siim, kas ta ei kuule meid meil olla? Siim võtta mute maha. Võt nii, no õhtus Siim. Tere. Võt nii, kuhu siin, küsin kohe sinult niimoodi. No sul oli tegelikult päris tõenäoline, oli täna võtta etappi võita, nii. Aga et siin nüüd, kus see väike avala arvestus üldse nagu tekis sulle? Põhimõtteliselt paar ringi elu iga jäi su refidel nagu puudu, et oleks veel olnud korralikult konkurentsis. Refides ei ole üldse asi, et mul oli kütuse kulumine, oli suht suur. Kuus neljaga läksin peale ja ma arvutasin välja, et see läheb täiesti niimoodi, et milliliitrisse. Ma võtsin see riski, et ma lihtsalt panen täega ja lõpus vaatan, et kas peab võidu ära andma või saab võidu koju tuua ja see juurde läks siis nii. Aha, nii et kütusega pisikesed valearvestused siis, jah. No sõidus ikka kipub meid ka rohkem kuluma näiteks seda DRS-is, aga kui testida siis ei arvesta ja nii edasi. Et... No DRS-i ma vist tänase päeva jooksul vist saingi mingi kolm korda äkki kasutada. Et... Ah. Et selles sõõtsus, et mööda sõita, vist ma väga ei tee. No mõne vist tegin ka või? Pigem olin mina täna see, kes must tõmmati lihtsalt paremalt vasemalt. Mul ei olnud absoluutselt mingit tippu. Väga hull. Jah, selge. Nii. Rikku, sul ka mõni küsimus tuleb siit? Mõtlen. Mis mitte? Selles mõttes, et peagi oleksid päeva sõitse enda. Ja no, seal meil tekiski küsimus selle peale, et miks sa lasid lepa niimoodi mööda? See mul ei ole jah, seal väga midagi teha. Ma võtsin meelega selle riski, sest ma olin välja arvanud, et ta läheb nii nibi nabina peale ja lõpus see kord siis minu kahjuks. Sest ma olin nagu arvestanud sellega ka, et kõik need boksi peatused värgid on ja et nii edasi ja edasi, et nende ringidega ka natukene see kulumine läheb vähemaks ja algus mul üldse selles suhtes enne sõitu, oma sõidu tempot arvestades, ma olin täiesti kindel, ma saan täna ringiga, selles ma olin 100% kindel. See, milliseks see sõit kujunes, see oli täiesti toivavabadus. Ma ei saa siia maani aru, mida tegid muru ja lepa täna, mis neil üldse juhtus ja miks mina olin top 3 üldse selles suhtes. Mul oli juba paika pandud, ma saan ringiga nagu nii ja sealt tuleb 2,5 litsi tuleb või seda liitrit tuleb kuradi... Kohe jälle mulle taskusse ja varuks nii-öelda ja kõik läheb hästi, aga poole sõidu peal vaatasin, et poisid ei saagi mulle ringiga teha või mis toimub, mis teete siin. Ja see kord läks nii siis. No lihtsalt, kui sul seal küsimustel natuke vastus panna, siin lepa näiteks käis seinas, muru, ma isegi saagi aru, kus muru lõpuks ikkagi sinna tagasi jõudis. Talga midagi juhtus, ma ei mäleta, mis midagi nagu kuskil oli tal. Kaks spinni juhtus tal sõidus kokku vist, kaks pool spinni. Lusikukurvis näiteks ja et sinna läks vahepeal tal aega kaotsi, isegi selle suutsid ikkagi tagasi lõpuks sõita. Mis mul veel terve sõit kripeldas oli see, ma olen olnud elu aeg mega ettevaatlik stardis esimestes kurvides, kas mina tekitasin mingi ilge kamma ja ma oma arvestasin hästi rahulikult, aga üks hetk mu taga oli mingi kolon autoristi. Ma ei tea, mis seal juhtus selles, et ma üritasin küll mega rahulikult võtta ja ei läinud üldse midagi nagu pushima väga seal, aga ma ei tea, mis seal juhtus. Stardis miskit juhtus ja ka laivis ei jäänud. Üks hetk lihtsalt vaatsime, et meie mees oli väga maasjärsku. Sest see kollane võibolla võis olla Pankratovan ja võibolla eksin. Üks kollane autoga, ta särsti mu peegest nägin oli risti ja tõmbas mul velari ka maha seal. Teine kollane oli Reiko, kes meil siin on, nii et ta võib kinnitada, et see oli Pankratov. Mina ei olnud siin. Okei. Pankratov vist oligi see, kes seal täitsa rivi lõppu langes, et midagi juhtus.
aga see live-pildist ei puudu. Ma eeldan, kui sa ise kontakti ei tundnud, siis pole hullu midagi, ma arvan. Tagant tuli üldi, kui on ise süüdi, nii et selles suhtes pole sulle midagi muretsada, ma arvan. Täiesti isiklikult. Ma loodan, pean ise ka kordusega kindlasti järele vaatama, et natuke kripeldas terve sõit. Et võibolla läks nii-öelda minu käkida Elari sõit ka, sest Elari seal kruusale lendas sellega. No pärast ta rääkis mulle, noh, me olime Discordis ka nagu eraldi oma vahel rääkisime, et ühel hetkel vist oli keegi tal tagant sumpsi sõit, et siis tal oli juba suht visioo, et... Jah, oli küll, oligi vist ka pankraatu, kes ta tagant sisse pani. Ei, Laanel oli kui meil. Laanel äkki, ja Laanel oli mulle ka päris paasti mitu korda ette, et noh, jah, mingi seal ikka. Igades, jah. See mats oli päris tugev küll, ta lendas viimases kurvis seina pilbasteks täiesti. Oh, hieru. Et kui see seal tagant sisse pandi. Võt, aga jah, sinu poolt siis ka kõvasti infot tuld veel, et... Mis ootused siis järgmiseks etapiks on? Mis see järgmine etap on üldse? Kota. Oh, hieru. Ei meeldi rada, ei meeldi mitte miski selle juures, aga läheb kohale, vaatab, mis saab. Paneb kütust juurde ja võidab ära. Ei, kütsiga mul on ikka põhjas, nagu on elu aeg olnud, aga see kord võibolla siis boost kolmega või vaatab, kuidas see kulumine mõelud on. Okei, selge. Teeme siis nii, siin lähevad masinud juba soojendusringile ka TV6 korduses, nii et ma pean hakkama kokku sõmpama oiksel. Aga aitäh sulle ka, Siim. Ja ma usun, et nüüd targetid sul kindlasti natukene kõrgemale kerkisid, et ma kohe vaatasin punkti tabelis ja te olete praegu kolmandal kohal ja veritasest ei olnud väga kaugel ees, vaata nüüd te ikka... Muro tõmbasid koti päe, nii et nüüd on aga nüüd on ta teil lähemal, jah, on kannul, aga tiimiga ikka eesmärk on kolmandaks jääda, nii. Ikka, jah. No selge. Teiseks. No sinna... Ma ei tea, kas see võimalik on. On ju. Artech teeni sain pankraati värvalt punktidele. Pankraat oli viies. Ma on veel sõita jäänud ju. No aga vahe on... oli... Mis ma viitsa arutada? Alla 100 punkti igatahes. 83 vist. Jah. Ei, 87 vist. Oli. Ok. Aga selge. Teeme nii. Aitäh sulle ka intervju eest siis, Siim. Aga palun. Ja olis tead teadku. Nii. Iga taes praegu ongi, et jah, soojendusring käib kui juba, nii et ma tõmban endal ka otsak kokku. Ma tahan omale ruttu võtta need popcornid asjad ette, et F1 vaatama hakata. Aga aitäh kõigile vaatajatele. Sõidu eest samamoodi sõit põnevaks tehti. Suuretanud selle eest nii tästi. Ma ütlen, 6 sõitjat oli lõpus meil alles ainult. Noh, Laanele ka midagi seal tegi enne. Aga et tõesti väga... ootamatus see, Suzuka ikka pakub ikka väga palju pingelisi sõita. Ja midagi, aitäh Reiko, et sa ka ise juttu tuli tajama lõpuks, et üksi oleks, ma arvan, vahepeal päris nukkaks isegi. Jah, kuigi sõita oli tegelikult põnema. Jah, võtad selles suhtes, kui sa mõnikord sõita ei viitsa, sa võid teha, siis olema rahus tulla ka teinekord siin kommenteerima. Näe, ma loodan, et ma väga ei feilid, ütleme niimoodi. Teeme nii. Aga et jah, et minu poolt rohkem polegi midagi, et kui ilusalt uue nädala algust ja põhimõtteliselt minu poolt on nüüd kõik, et Reiko sul veel ka mõni lõpusõnasid. Jah, kohtume paar nädala pärast siis. Täpselt, nii ootame juba siis, kuna siin ma ikka võtan kohe kalendriga ette, et järgmine kord kohtute minuga 21. oktober, SimTech GT Sebring pooleteisetunnine kestussõit ja finaaletapp siis viimane sõit GT sarjas. Nojah, kui mul aeg üle on, siis ma võin sõdada kommenteerima, sest ma ise kerekkeid ei sõida. Vaavad, see oleks väga hea. Pooltest tundi on pikka aeg. Nii, aga ootan juba viimases kurvis, nii et teeme nii. Aitäh kõigile. Ja tõhtud. Ilusti jätku. Nägemist.